บอกลวนออยจนจมเปียดอยตามทรงตามทั้งหลายไอ้น้องเดียต่อท้าวเตียมกำมูเดียต่อระบอกแน่ตรองเปิดเจนิงเก้าเดียต่อระบอกกว่าต้อยจนนั่นแน่ดียาวมันแม่นเดียระบอกอายุบอกกว่าเตียแต่ทั้งสัญญาเต้ามันประกอบด้วยประโยชน์ใดอยู่ใจยังแอบแต่กะละมาท่านโดยโยโกลงมาตอบลวนตกเราอย่าให้น้องอ้อยลงมาสายต่อเตะต่อเตะแต่ได้เยาว์แม่นเยาว์พออายุบอกฟอเตะแต่แต่งเหตุเตามันระบอกน้อยประโยชน์ใดเอเตเตคาพิกเวอุพาวันเตอนุบกแกมมะมะชิเมียปัตติปัตติยะตถากะเตนะปิสัมปวเตจะโคการะไนยะนะการะไนอุปัสสมายะอภิญญายะสัมปูติยะนะปิยะเนยะสังวาตะเตเยมิโกตะมาสะไดตะเตปิยะปันตามะเตระลองดอยอันตะโตตะมาปิยะโลหะนะตะถาคนตันตาตังหายเยสะไกตะเตนังเบอออยกะปัญญาจะโกเนคือปัญญาเบอออยกะสะไกตังวาประกอบธรรมะประพฤติตามธรรมไปสะไกมอบประมอบนามไปสะไกดังจําบัวนามไปสะไกดังร้อยประไปนามไปสะไกรำลึกจงกตมาจะตาภิกขเวมัญชิเมปะเตปะติยตถาคเตนะปิสัมปุทธิยะโกการณัยยะนะการณัยอุปัสสมายะอภิญญียะสัมปุทธิยะนะปิยะเนยะสังวัตเตยะภิกขจะหมายก็ได้ใกล้ปะเตปะติยะตนะตะตถาคนบางตาทั้งหายเกียไปใกล้ปะเตปะเพื่อเอากาปัญญาจะขอเพื่อเอากาสิใจดังมาประปันตัวแม่ประเปิดเต้าตามไปสิใจมองตัวมองตามไปสิใจดังจำบัวตามไปสิใจดังน้อยประไปตามไปสิใจรำลึกตรงโน้ตาโทษมาใดอายเมวะอาริยาอันแห่งกิจกรรมแม่โกที่ร่างแม่คือทอดโดยเชียบเล่าเมียนอ้อมประไปตะประสาเนี่ยอันเอาท่าสิใจไปละเชียบนาใจอย่าไทยแจ้งที่ดำแม่นูดอดมาได้ครั้งดำแม่แต่แท้มาเยอะเกินดาวดำแม่แต่งกระเป๋าได้ใจเดาดำแม่เวียแจ้งได้เดาดำแม่กำมันเตาทางเยอะเตาดำแม่จีโวอย่าจึงจำจีวัดเตาดำแม่เวียเยี่ยมโมเยี่ยมเยี่ยมเตาดำแม่แต่แท้ธรรมะสมาธิเตยาทั้งปอจันทร์อ้อยนำเก่าอย่างข่าวชาพิเคเวมัชชิเมียปะเตปะเตียตะตากะเตนะพิสัมปุทธิยะโคการะไนยะนะการะไนอุปัสสมายะอภิญญียะสัมปุทธิยะนะปิยะเนยะสังวาตะเตมันเนธขันธิทุกขะมันเนธพิโคจังไรเจตุกะริยาโคตะในขันธ์เจหันน้อมมอบเราตรงเจริญคือเจริญาจะต้องเปลี่ยนในขันธ์บ่เจหันน้อมมอบเราตรงเจทีคือจึงเลยต้องการจะหมายก็เจหันน้อมมอบเราตรงขันธ์คือเจริญาไปเปลี่ยนในขันธ์บ่เจหันน้อมมอบเราตรงสิ่งใดชอบสังรู้ตรงต่อมานอนนั่งสิ่งใดจะเบียดจะมาจะจะหมายก็เจหันน้อมมอบเราตรงอย่าประคองต้อยสัตว์นั่งต้องตาทั้งหลายตามันเยียดีสลันเป็นจันบอเยียแอน้อมมอบเราต้องกิริยาปลอดภัยจากสัตว์นั่งต้องตาทั้งหลายได้เยียดีสลันเป็นจันบอเยียแอน้อมมอบเราต้องตาตาจังบ้านเอาวัดโตนาบุยหันนาเอาวัดโตนูกิริยาบ้านเอาก็เยียแอน้อมมอบเราต้องบ้านเตียนละคันทั้งหลายตามปิแตงขาวพนาภิกขเวตรงกับสมุทโยอริยสัจจังเยยังตัณหาปอน
ปวิกานันติเรียกสหกตาสัตตระสัตตระพินันตินิสัยยะไทยแจ้งกามตันหาปวตันหาวิสวตันหาเมียติโตจะหมายตอนหาหาหาลมเองจานตายนาวพบไม่ตลอดตายทำเลยตายทำลายใจสิใจใจจะอาเมียนเกยยาดีเรียกน้องหาโนโนเจียปะเลยตอนหาโนโดยมาได้กลางมาโนคือกามตอนหามวยสวัสดิ์ตอนหามวยวิสวัสดิ์ตอนหามวยตอนหาจำไว้นิชมัวทาตรงไปตรงบุตรยาริยตายทิฏฐังคาปนาติกเวตุงกันิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะเตสวิริยกันิโรโธจะโกปนนิสังโกมุตตะอนัลโยมีภิกขุจะหมายเตยานุตตังนะตังหาโนทาทะอริยมรรคมะนาวิสสะสะเตยามะอะหังตังหาโนเตยานุโลจะนะตังหา
อำเภอมวยปีใบสุ่มกันอาญาโยมช่วยเอาตำแหน่งพองเมื่อลือฉบับละอ้อยใช่ป่ะสาธุជាបឋមសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំគុណកែវទាំង3ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់កំពង់ពោះនិងសូមនមស្ការដោយគោរពកោតក្រែងចំពោះព្រះថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសាប្រុសប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាបងស្ដាប់ខ្លួនឯងសារឡើងវិញឃើញថាខ្ញុំកណាអាត្មាភាពសម្បូរដោយការក្អកកហែមប៉ុន្តែបើមិនកហែមនិយាយវាអត់ចេញកលកស្លេះវាឡើងខ្ញុំនឹងព្យាយាមទ្រាំមិនកហែមបានមិនកហែមមានសាមណមិត្តលោកសនោមពរថាបើកហែមតិចជាងហ្នឹងឬក៏កាត់បន្ថយកហែមស្រួលព្រោះលោកយកសំឡេងធោះយកទៅកាត់ផ្សាយលោកកាត់កហែមចោលច្រើនមិនទេប៉ិនមិនចង់ឯងក៏នឹងវាយ៉ាប់ថ្ងៃនេះថ្ងៃលោកសនោមពរហើយក៏ជាថ្ងៃញាតចង់ចេញគឺជាថ្ងៃដែលត្រូវកហែមច្រើនហ្នឹងតែម្ដងណាសូមធ្វើនៅការគ្រប់រាប់អានក្រុមការងារដែលប្រជុំថ្ងៃមិញបងតែបានលើកឡើងរឿងកហែមហ្នឹងឬក៏កហែមដាក់មាត់ឲ្យឆ្ងាយមុននឹងឆ្លើយបញ្ហាកម្មផ្សេងៗក៏សូមអធិស្ឋានចំពោះកណ្ដាញាតិញោមដែលតែងតាមដានស្ដាប់សប្ដងគឺពីម៉ោង8ដល់អសំទោសពីម៉ោង6ដល់ម៉ោង8យប់ម៉ោងនៅស្រុកខ្មែរយើងត្រូវម៉ោង10ទៅដល់ម៉ោង12យប់ម៉ោងនៅអូស្ត្រាលី
bạn đã thay thay nít sọc phep mình ông nói phải đấy nội dục chữ đầu bếp chương mình sầm đồ bậc khát màu là màu lời mình tích từ màu ram đào màu cầm pí màu là sọc máy hay từ nửa màu cầm bún đào đào màu đập mùi dục màu nở ô xì lì hay sắp đặt muốn đặt mơ tới xem cái nào mà như vậy vì chấm được xem xây nắng kết thả ba bò là rầm ba bò là tức chật cả nhà tra ơn ông thầy cọ đôi chia nhiệt nhôm tra ơn nè sân thà hôm nay nơi tin nè bà đào tin luôn á vì pro chỉ ở vậy để dừng bàn thờ chia tầm lọp chọp chia tầm nó to chia tầm liếm biêm chia chìm nứa chưa xúc kèm cả còn tại nẹt đại bàn vô đằng hai cái phải cứ miền tại chấm nánh mình miền khả đại thế có mình chọn bàn nẹt đại mình toàn vô bằng khom luôn ao cái đại đi bộ xem cái nào tham á chọn bàn nẹt vô dồn hơi nơi phơ tiết của phơ tư của dồn hơi nâng bởi dồn á dồn lùm lùm đăng đấy bởi dồn hơi nơi phơ tiết anh nâng về chùm lại chứ hay miền bạc mơ comment tới khơi xin ly xùm nôm po tha xùm lục rưu này dây bật thiên là bọt nít đọt đáy là đáy là ôi chân ôi khả mai dương phía chân bàn dùl khả mai dương phía chân phía nít nguồn tích tha lưng ngôn cọp lưng ngôn cọp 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 đấy thì cọp chữ cứ lưng ngôn mềm tên nhầm cả ná mình đáy là chư ở vầy tế tớp sẽ đập lục rưu bàn phía chân nằm hơi tớp đăng thà sẽ đập thô bập bút cứ miền bờ giàu nè nâng à bờ giàu nâng cứ bờ giàu giờ riêng riêng khuôn nâng mình miền bờ giàu đò nè đợt tì nè môn dương khuôn ai tì rồi biệt đời thà đồng buồn lá dương chư tầng ở khné môn đường dương ai dục tham từ chạy nè đợt tì bàn nâng cứ dương bàn phật tham chia đời khuôn ai rồi tới dừng dồn bị ất tỷ pol này tham nữa đằng chỗ bà mong mình men trầm tự dồn chỗ bao tam cáp sai bên đây chỉ cam rồi bỏ kệ tề đó tại bàn phật tham nâng bàn chia tới có miên bầm non kết khơi trong ai nhận được tính chia đài nâng bầm non là ó bầm non bạc nâng bên là chừng ngư pleo cái dương chập đăng đó nhìn nhôm phật bà sát bằng bồn rồi sậy đăng ở có bàn tay chừng ngư pleo chật chừng ngư phanai sẽ tẻ rầm chừng ngư bài chừng ngư ngọn nghịch đòi mình bị chà nản nó cứ chỉ chừng ngư đai chư mình đăng tha chư bởi chừng ngư phanai riêng cái về chặt sột xiết dương ở dương đăng chư tận nói dương chập từ rồi bẹp xe bàl bật trừ bật tu chìa trừ khôi tùm niêm tùm lọp ấy cái đó ôi ta kì lưu thạch chế cứ tớ ạ chừng ngư phá lâu cá chứ bởi nè bởi chừng ngư phá lâu chất chừng ngư kì lê nê hình dây ta bị mà nẹ khôi khai tạp bát tùm niêm tùm lọp khai tạp bát vây để thọp thơ khai tạp bát nếp bát nô hả nâng chừng ngư phá lâu chất bạn nên bị chủng ngư phơi cài, ó ấy có ó đai, thâu sầm lấp ấy có sầm lấp một phơi thân nằm đai,
cái này mình khai thác tụng bây giờ thà mình nước ở đây hiền sầm lạp sát tế ưu tiêu ho đó là chư mên tên hiền vô chiêm vô ấy sát tên vô một thơ bẩm mặt sát tế vô một thơ thân nam ấy chăng mình khoa tháng tích khôi bởi bây này tử tích bắt tầm niêm tầm lọp tử ở đây bởi vì chạp đắng mơ tốt hơn thà bị chư mến anh vì chỉ ca bất là mình nụ thơ đấy và ca bất nó bên chẳng mơ tốt bị chạp đắng chứ hãy khởi thay vì chiên từ rồi sập mền chư đây với mình lụa mền chẳng thưa ấy có thưa đấy mình nuôi mình thọp chư ấy mình thọp thưa ấy cái ao thưa mấy có thưa chẳng đó cả lại nâng ọt bàn kết ví tùm niêm tùm lọp tề cứ thà thưa rằng mấy cả đói ao thì chìa cái này anh nói ta đăng ta chư tụ bây giờ tùm niêm tùm lọp chọp chư tùm no mau thắng ta anh đại là phật nam phết đấy anh đã xa tầm lọp ta anh đang to từ tiết phật tật năm được chơ phật tật năm slo ấy chẳng thế vô tầm lọp ta anh thành chẳng hời bên đó thế ta phật ắt chi hay đăng hay mền nấu chăm khmoi ta một chui đi rốt tơ rô pê đầy rốt tơ đal yuan đal chân đal ai na cả đòi manu sọp yuan mấy cái tơ mơ pê yuan này nâng chừng ngư phơi cài nẹ chê yuan nâng cái tơ mơ sọp yuan này nè sọc thay nó có tổ mơ sọc thay đấy rùa hạt ấy rùa vì chạp đăng nào thì mới pleo cài nó bị chạp đăng á bên tam ca tra đăng rồi bỏ bộp bút rồi viên chìm ngư tiền pì chìm ngư pleo cài nâng chìm ngư này pleo chật chùm ngư đại cụ thân ạ bóng phật cư chùm ngư phật chất đại là bóng cọp đôi kỳ lạc xinh xinh miền tô xạ miền lô phẹ miền chì bì xe mì chà tịch thệ nâng tay mà đó vua ân nghe đắng ân nghe đắng mình nghe đắng hói chỉ ca chưa to khnề đại ban sạp ruột to chỉ đốn to chỉ ta mau đòi phe chân mình pra ca phun yul ao yul chba nếu con ông bớt sốt muối bọn sẩm đầy à vây để cua khai bẩm phật nó cứ cầm họ cứ ca cất khóc nâng tay mà đó cái kết khó bố bút chia dìm rộp ở xong khay chân nằm nâng cư bố thân đầm bây ta ôi sát lâu nâng đau mập nâng nâng phâu trâu nâng ấy chỉ mẹ cụ tê bố bút chỉ mẹ cụ tê chẳng mẹ cụ tê cư chỉ nẹ nôm phâu tờ rô cả lãnh trâu bất bất gọt nâng hai ba bố cô lệ nà ba nâu tu sân nạ xâm bát á xâm bát chăng đây sự bắt đại bảo ông sở sao cây lên cứ tu sân nạ sự bắt tu sân nạ nâng cứ sự đau từ đó bản nhá khăn ông sao ta bắt tỉnh mẹ chia bản nhá để khơi chữ ba nơi sẽ trả thua chia bản nhá để khơi chữ ba nơi hại phò nơi thom mà chia chung vinh chỉ vật khăn ông chỉ vật chung vinh chỉ vật đây thằng ó tam sẽ cái đấy vật đại về miền giang ná cứ đằng giang nồng mình viên chết tụ đằng cho hề cứ thà vì là mách đằng trắng á à bản nhà đằng trắng á bản nhà để vô cho ba tha à vật thọ nó việc cao là mách đằng trắng hạt bảo vệ mách đằng trắng tiệt à bản nhà bài nong đại bảo ông sầm đại thà việc thay chiêng sầm bát sẽ đặt chạm từ tiệt việc thay chiêng đâm nào từ can than sùa việc sao chiêng ban nô lục đi từng mũi thay chiều bọc luôn ai nẹt đại ban nô tu sơn nẹt sủng bát nè ắt miên vô rồi bọc sấy tới với chao lục ban này lục vô hai đây dịch đây tục dịch đây sọc nó bứt bọc cọt tầm mỏng nô hà đại chi bầm non đại bệ sa ma sam put bằng trung bát tiền ao hà thay chiều sủng bát tao bá sa
ให้เมียนวิธีเฉียบบาลโดยอสตคือประทโทนี่ไอ้ให้ทอได้นำอการสมบัตินั้นคือทอได้นำเอาปิจารณาโรหัสพ่อหนังกาปิศาจตัวโดยสตปทานหรือกวิปัสสนาเจดามปัญเตตรปดามโดยโยตระจิพลูขังดามจิพลูได้ปะบะเวียรู้บะจังบันช่วงกันนัทมาเนื้อตายสับใบชัดเนื้อเปลือดเนื้อมีนเนื้อใหญ่สุดดับเนียบานนะเมนอัดตังอ้อยเนื้อมีนมันเนื้อใหญ่สุดดับเนียบานได้จังบันกาตือบารังเหลือมุนเมนโยมันเนี่ยกอดเมาฝ่ายกุมไอ้กอดยุ่มเอาไว้ก็ทำมันนึกสมานธาโนเมียนมันนึกยีโอเคสดับบานได้ก็ตำแหน่งสหกุมก่อนมากระไรนั่งก่อนมาทวายมังกุมอกุลจำนวนเมียนแต่ก่อนมันเนี่ยสดับได้คือเมียนทำไมยังฉลาดติดสดับมันก่อนมาตำแหน่งโทวิจิเพศามุยได้จิเพศาได้มนุตุตุมันทลอบในยีเต้ได้ดักนำออยมาเกิดเรื่องเหตุผลหนึ่งปีปุ๊บตะการนายังเฟื่องตามตุ่มล็อบตีมวยยังอัดได้ขวานไม่ไม่เตอร์ไม่ไม่เตอร์นั่นเป็นมันวิ่งตุ่มไปยังบ้านเจดังจราปนแต่สกามาเพียบยังท้าเกี่ยมไม่ยังจังเนี่ยเกี่ยมไม่ยังจังนั่งยังเนี่ยดังจึงก้าวไปมไออุติฮอทายังเรียนโสดบ้านจราอย่างโยดังจรายังจื้อไอเต็มประเดประดาปนเธอไม่จึงคงเปลี่ยนจังแต่เฮ้ยกี่ไม่ยังจังปนแต่รอลอำเภอระบบยังสติเชื่ออติปุลดอลสังคมจีบิเซมันนุ่งในเรียนบานฉันบ่เหมือนควอลขันธายโยซอมนองสังคมยังอัดกึศตดอลเนี่ยดตีเตะอำเภอบ่ยังนึกไปเชื่ออติปุลดอลเนี่ยดตีอุติฮอทายจองบอกหอมจ้ะเรียนเสสัญญาบัตบัตบันดึกปะระญาบัตบันดึกเป็นเมื่อต้องบอกหอมมาชกใดก็ต้องคว้าเลยกี่จองให้กี่สบายจัดอันนั้นเวทก็คิดแต่ปันนั้งคิดกับนึกเรียกกับไพล์โดยมันนึกคณิตอัดบานเรียนโซ่ดอกยังอัดชื่อเลยยังเนี่ยเรียนโซ่บานเฉินนั้นช่วงแค่ยังอัดชื่อเลยยังขันทั้งกี่ไม่ยังจังได้ตื้อยังขันเอากี่สบายจัดนะกี่จองเอาให้เฮ้ยยังเอาแต่ห่อครูนายเนี่ยอัดชื่อเลยปั้นยังเถื่อยังมีอันใดโดยแต่มันนึกหลงงงคณิตเมื่อเคยกัดบันดิตชิมักปะบันดิตเศรษฐกิจบันดิตนโยบายกดจองแต่หอยนั่งไอ้เจ้ามัวมันอย่างนี้อำเภอระบบยืงสดแต่เชียอติปุลตุดดอลมนุษย์ได้เหลียงชาวชาวเหลียงลงงงงงกินเนี่ยแช่เวียนเชียตุเกติปัญหาเหลียงเนี่ยชาวชาวนั่งพิเศษมนุษย์เนี่ยเรียนสอบบานขปูตันไลน์ขปูหรือก่อเมียนหมกหมัดเถื่อไอ้นั่งคือเธอตามอ่ะคือเธอตามจังมันทารอลกาหรือยัยสดายรอลกาเธอรบายังสเตจีฮัดดิปูลดอสังกุมจังมันทมาเมื่อกี้สัมเพียลูกเจียกฮีจันยึงสกอลทันลูกชินลงกี้สัมเพียก่อนรอลมูวีบอกก่อนกี้สู้ก่อนหาให้ได้บันโลกเชียเนี่ยสมัยมาร์ชัลอาร์ตได้เนี่ยกงฟูกับไอ้คนปันสมไปแต่ไปไว้ก็กับใครไหนก็กี่สาวอีกได้เหมือนเฟิร์มเบิ้งมัดไว้กับจะจิ้งเชียมจิ้งใหญ่โดยเกย์บันก็ท่าก็จังอ้อยมนุษย์ตั้งออกนิมิตสันติเพียบเติมนกนกเรืองก่อนบอกก่อนนั่งก่อนมันเอาคืนเชียมแอ่นใหญ่ใหญ่ฉาในเมียนคลาสกับปัญไตมันเอาคืนจัดตุจินเชียมหลับบีบสาหาสาหาก่อนอัดเฟอร์เลยไอเมียนเปย์มุ้ยคืนก่อนสมเพียโดยแทนก่อนมันประหยัดบอกสมรามเจ้าเลยจังเด้อ
nhưng cái khơi nhẹ là bay thơ ấy cái ắt phải giặt tạm ngay cái đó cắt phải giặt từng ó roll rương từng ó cắt sầu kết đã cả lại ó rùm nằng từng ó pru chỉ public chỉ manu chỉ xa thề là nẹn nâng cái xa vô tầm rạp tạm nâng à cái chia sẻ đây bắt đầu thà tu bay chỉ rằng nè có ai nâng miên mà nông dây sẽ đạp cái bàn đài nâng tầm miên chẳng hay bà trừ nẹ khăn sợ ọp chả ơn gò về chỉ thò mà đá hơi cái khăn dư hơi mình tự khăn ở lâu này để tầm khăn thà nẹ khăn khá có gọt chúc khăn với nhau hay để gọt nơi khăn gò dân tự tục khăn gọt mình bán đời xa quạt mình toàn vô lưu bì bùm nòn lỡ rồi bỏ dưỡng, đại dưỡng đi giấy chong bắt đầu bây giờ ở quạt đi nên là việc đôi dưỡng khơi con khám mênh căn phù hạ xê rập bước chẳng á lên chỉ mùi phù hạ xê rập bước chẳng tư đói vô lưu thà ní chỉ cường ả lăng cả dưỡng bạp thọ bỏ cháu tư ả năng ả xê rập bước đi nâng sật trâu ta sửu sửu bị chập sạp ta lớn nâng ấy vẫn khám mến để dô tha về chia sẻ rập bư hay bị chọp nâng có mình dô tha chia sẻ rập bư để dô tha chia ở làng cá dương sạng tôi dô chánh mà mình dùng lại nâng thầm khám mến như dùng ta nâng bật quạt mình cầm lắng bài chứ vậy dương sạp chẳng bây giờ trâu bị dô quạt là hốt đọc quạt đăng cái đây ta ở chàng tích tên là chà chật chà cầm đất ở dô tích tên là bạn đang thả ô anh đi ọt bởi giáo mình trâm thì ọt bởi giáo tế với bóng có tục tốt cổ thân hạ đọc luôn từ tiệt nếu bê để gọt đăng hơi bạch tục bạp gọt thả ta cú tục tiền ọt nhé là bỏ nâng cú tục tiền ọt á vì lên chia sầm nuôi bởi sân chia rộp bỏ nâng vì mình nghe chênh bị co tế vì miên tới xu kê thả thơm mách bạch về chênh là tiệt tại thà chong ra xa về tục tiết mình này đôi mấy cha tự thệ tiền lại ca chưa kho tiền lại bí thi kho tiền lại mau pí mình toàn vô thà nâng kho hay về kho nâng nom ở cửa thà về ria riêng nơi tầm na từ bao dương bật bật cọt dương thơ tràn ta phải chăng chỉ mùi nâng ở à vây đi dương bát thà dương thơ nọ tẩy lấy tẩy tây dương bát thà tẩy cả thế mà ưu tiên họ trong cái loại này cam vị thị bồn tầng ó này vị thị tầng ó dương tàn bạch na tha xôm trong cái loại nâng xôm ở nhóm nâng bàn đo bền đập biển xôm ở ruột phật tục anh ấy đôi nếu không phải về nhà từ trâu nơi trường nó thế cái cổng phong phải vô thật từ trâu nó càng trường nó thế và nó dưỡng bạch này bạch này vô tầm bóng số một nhóm tụi đó từ thị trọng tới bánh đào tụi bốn đào tụi lệch đào tụi cả tới bánh đăng thật tầng này ưu tiêu ho để thà bạch này bạch xếng hay dương thuở bạch xếng ưu tiêu ho bị thi cầm xếng xếng vì sao cồng bờ lì ấy nó cứ không biết trâu anh thế chứ phần hân lôi lôi về làm mồm thế phần hân khu cơ ba phần hân chặt cầm nết để tôi chưa hay xua tập vị thi nó phơi nổi na rồi ngay vót phơi chản chiêng kê trước bên này đặt nom đầu vót nó nom kê ơi thơ từng lộp từng vật sọ anh chẳng hai ơi vật sọ khá nè tờ rô chá rõi nà bởi tờ vật nom nè thơ đại chẳng ưu tiêu hào ta sẽ đạch cổng bìa lý nâng sẽ đạch sva ấy sẽ đạch sva nâng mê nông nông phèn đầy nì tê tăng bì phèn đầy nà môn nọ phô rì sát môn nọ phèn đầy môn nâng ả lìa ơi nâng ả ni dương ru hân lơ phèn đầy thamay nâng vì còn ta chỉ chùm nưa tăng bì nê bì nà mô sẽ đạch sva nâng chẳng cần đặt hàng đầy rồi bỏ sợi dây xoa nó lấy bát hay nó hay dùng từ sông đầy vì dây xoa nó mệt à
hay từ hàm quạt mình nói thưa bấm miền tập bóng bếp trời bọc quạt sẽ đồn cho ta anh thưa thành chẳng đừng dây lên chẳng thưa con vật lý sông tật sông đầy con vật lý xạ sứt bên đây dân ruồn chẳng đầy nhiều ở đây mấy có con vật lý pin đập tê mấy đây dân che tự ruồn tự sông bên đó na tự sông pi sạt để sập bạt hơi nưng sẽ đặt con vật lý nưng bên đầu tiên nè slap tang pi pa ong ka na rob a song khai chnam phlech na we nou ta jeung ne neak nuk to dol nang hay mchach khluon dang to na bat hay nang nang a nang sonom po ai thma nje rueng nang ti nje tik tik pa thaim tik tik na po tha kbal dik kol nang rueng vai mngai choh ye thaim tik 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 rohot chang lâu bần đằng cho ô nực khơi rương mùi ngày mình chụp nhau mà nẹ con là giấy phí lục rù âu màu bì sọc máy lục ta màu bì chân nằm bì bòn bùm buồn bùm bùm chân nằm bùm bùm bày chân nằm mà ô xử lý nữa và rương còn về giấy vây mà giấy cắt cắt anh giấy phí nẹ nó ô xử lý nữa chưa gặp mục chiêng nẹ nó dọc mai không cùng tha nẹ nó bò tê khoản ba mình còn ba đi nó lục khu âu dọc mai một tam bọc ba nữa mình là hốt nẹ kè từ sông lột mơ lột có thang có khơi mục nữa chạy cả sla mà đông ói có chưa có bè chạy mà mặt ao chẳng tới đạn đầy ở người lép lâu thật trăm ấy tiết lép anh nè tôi xong tự muốn đỏ slap vì mọt tới lục sợ đỏ đạn mà chẹt mà chẹt mà chẹt đỏ từng mọt đã hay nằm ghế trọ từ mà đỏ biết sao mà rồi đờ la ấy nó lục mình tự lụa cầm nát đấy bên ta ta đam kia ta đam kia anh chàng chẳng mà thay là ngất nâng vì mình là ngất tăng nông khmai dân thế một đó là kèng một đó là ô xử lý hay nâng ở đâu chọp chìm nửa màu mình bàn bà bạc ngà nâng nó phật tự mọt lộ âu chẳng ấy và hai chìa sẽ đạp lưu khai hay nhôm mà nẹ để hộp cả xa mà đông nâng ở lâu có và hai chìa chụp chứa hay lưu thật sẽ đạp thơm mà đà lâu ở cả xa mà đông xả thụ phần là nhiều mà nè còn nơi ô xử lý nâng anh mà chụp mà ngày mình mà bảo kê để hắn ấy nhiều mà nè nó có phong ta bà bạ chật đó còn vô thoa còn mô tô vô thoa ấy tôi chỉ bà bạ chật từ về nhà nâng mà vì dân vô từ mà cần nát đó vì dân vô lời chân lên tên nó về lên tầng bà bạ tôi tiệt vô biểu bạn đi sai việc xin nếp bà đọc bàn bì ná vô bì nâng tơ mai ơi còn là son là mọt thì mình tên tớ vừa thà tự thể khó khăn nhất là ngọt tớ lấy mai ơi sập tớ lấy mai ơi ta chạy than tớ cứ thà vật đại son thị nề ná xây xây thế đó dương mai ơi bị triệt môn đằng đầu ná vẫn đó chứ mà cùng bảo bạn chất vị chỉ côn cả ta nhu ra mơ ca khó tư đặc nom quạt ở vô lâu tớ tớ vẫn tớ vừa thà prom ban thế à đang tam tần nờ và put cò bọn bỏ hộp phục mệnh bàn đây mới nhận nhôm nè sẽ đáp đã hộp cả sla lục rù âu nè khá là ngày môn thơm đã rụp sạch đăng thời vô tực nâng sạch nâng nâng màu phật tù cả rụp ấy khá là hơi nô phô sạch cho nam nà nó cô nó là bay là cô và cái hay lúc mà ông lúc chư hay cái đặc vô tư nằm bay từ chút cô nó đưa cò vô tực dậy vì cô nó là cô nó vừa từ xí smile bát nó so là ai cô mà đông nó từ đó miền đấy vô ai cô nó mà đã thực phật nó lột mà
ก็มาลังนั่งก็ทำไปยังมันทาโดยเจในใจมาดองเตียนจังทาเวียจิตตูนิตีสำคัญนะสำหรับธรรมกถึกต่างหลายสำหรับโลกอาจารย์ต่างหลายได้จินเนี่ยการกบาลเมโครนั่งบางคนทำดังออยกอดตัวอบรุมอย่างไม่ตัวตีนั่งบวกกอดเจ้าพอนะยังโยมหัวไงนั่งโยลหาจ่าจ่านั่งเจ้าสำบ้ามกอดโซทโอมจอมโซดมาไงวะหลังเงยปูมดังเมาปีน่ะไอ้ดอกมาทากอดเจ้าท่าไอ้เมย์นี่ผมมาจ่ามันเจ้าเมย์น่ะบนน่ะบาปิดประกอบนั่งออยตัววินิชัยวินิชัยเจงวินิชัยอัดเจงแบบมันโยลบอร์มัดให้รังเกียงเกียจ่านั่งชลุ่มวยธรรมตั้งวิดาหม้อปู่อาจารย์อาจารย์นั่งไงปู่จังเธอประมาทปู่กอดปู่เมียนขมิ้งคลาดได้ปู่ตะการนัดดักนำยันยมอโยลเต้ากอดแจกคลายดัดหางเชิงกอดปู่กอดนำไอ้กิจฟื้นไอ้ฟื้นนุ๊กไอ้ดอกฟื้นอาจารย์ดอกกระบาดกระโบเฉินต้องมาบันตินึบเฉินธรรมด้วยมันโยลจังเลยบะซันบะกอดจุยปะยุลเกมะเนติเตดอมนุษย์เจ๊ดังเตกิเนาะตะรอกอดจังยายเตดออาจารย์วัดอาตมานกอดได้นำเกถือไอ้ประเดประดาบ่นกอดเนาะตะกิ่งเจิญกอดจังมีนตออดนะลูกอาจารย์วัดมณีรัตนารามอาจารย์โคนตะบงเกมือจะคิดทากอดนูฉมังวิฉมัยไอ้คอกเกจังแม่นเปอมนุษย์ยุลเด้มันไอ้เอาแต่ชะบ้าล้อเตอร์กี่อายนังอคุณเชี่ยงอายยังตัวปลายปลอบตัวเตี้ยและนี่คือการแพทย์สมจูลนิติเบาสลายสำนัวอ๋อมีสมนุปเตะตวงหลบเอาไว้นี่ท่าเตินเนี่ยใส่ตอนนี้บ้านนะเตินเนี่ยบอกเกี่ยแบบหลบตาเอาเตะจึงการลงมันตกบอกไอ้ที่มันนึกชื่อจังลูกแก่ทั่วสบายชัดทุกคนดังหัวบ้านลุยใจสัวสัวเธอจังท่าหลบบอกยังแบบนั้นต้องชัดลูกก็เลยยังมือถึงเวอร์บอกยันโยมยังมาอ่อยแต่ลือท่าลูกเอาปากไก่มารวมด้วยสมเอาจังไอ้หึงไอ้เกมโจชัดบ๊อกไอ้ดอกเปยูยูเก็บบ๊อกตังคังไงอู้ยังดุจเตี๋ยเตี๋ยสงเอาหนูเลือจานเสียบอ่อยแต่เกลโหดจังสิ่งยันจังอ่านยัยตรองเจตคังไอ้สุดแต่เนี่ยบ๊อกดูหลุดตาเออการดักน้ำเกลเขามันจำบัดตัวแต่เมียนเจตนาเบาไปกรันแต่ยุลเขากรันแต่ยุลเขาปีเสจะทัวนั่งเมียนในทายเยิ้งไปชงไงปีเมียพอลบาร์ไรชงไงปีเลียบได้ตระบาลนองเพียบจิมนุบาร์ไรอุติฮอเขาในเขาทันติจิมบัดดักน้ำกีเขาไอ้ขันยุลท่าสลับหายนั่งเปลืองได้ตะการเตียนจังยูลตะปนะยูลจังไม่ใช่ตะเถะบัดจิสัสตะตะเถะวิเคราะห์มาอ้งโลกเหม็นท่ามันจะทลายน้องเรื่องกุศลเลยบางคนท่าโลกยูลเข้าสันติปนะไอ้โลกแทมถึงยูลท่าโลกสลับทัวม้อเสียยูลจังทัวไปเรียนจังท่าสับตะสลับหายตะการเตียนได้ใบตะรูปเรียงกายใบตะเวทนาสัญญาไอจังเต๋อปนามียนวิญญาณนั่งจิตสัสเตวัฏฐานนั่งเวียนโตลเตอร์วิอัตลดเตียนนั่งเวตุกาวติดไม่ชาติแทสดนักไหลนั่งยิ่งจังอัตโยลบอระมัดปะบะไปโยละจืดจังซึ่งมาปฏิฮะวิเศษลัวชาจืดตั้งปิดดาวมอไม่เหมือนตัวมันเลยเคยอยู่เซขนมอุตสกทายนั่งเซขมิ้นเตอร์จะไปดาวอุตตุจุมปูวิญญาณขันอ
vì nhân khăn ọt tự chịu sẽ đạp mệnh lư thà chẳng có thà tham ăn đã prà chọn tham ấy sẽ đây là prà chọn cha thầm men miền tục prà chạy theo tham ăn mơ tới yul thua bỏ ông tầm đây chỉ bạc chạy bởi tham ăn đã yul thua đang khuôn ấy nhà đang thà tham ăn đã prà tận tự tham ăn miền prà chạy đi bị khọ từng lái ham đó anh yul về mình trâu bộ phốt ấy nó đang tầm đây chăng bọn tầm đây là thua cao tuy phải chạy thua cát bị hại thế mà là bao nhiêu cát ba là bao nhiêu với cát à là bao nhiêu miên ba là bao nhiêu miên là bao nhiêu về lót rồi anh đi về ăn miên anh đi về ăn này tức về lót được phơi bị chết để xa được bền ở bền phơi về chết vậy ấy bọn tôi đang chơi ba đường bình yên đấy nên bị miên hốt từ nào về tới bị cát từ nào về lót từ đằng vẫn là bị chạy về to to miên bị chết từ tiệt tới này to được xem lấy machine chết từ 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 ưu tiên hoa tha vì mình tôi là sạch nó không chết đọt tây nó bằng miền bình nhiên là khăn này ná dư ngọt ngay nó có miền bình nhiên là khăn đấy bọt bình nhiên là khăn nó rùm mấy cáo ớt dương nâng ạ miền rùm bạc khăn nó tu sửng nông rùm tầng ớt nó rùm bạc khăn về tình yêu khăn ca đăng sọc tục ấy nâng sở nhà khăn ca chăm rương rao ếp xe em xế xong khá là khăn sở bay ca tục khăn chả nên sọc rồi có chlát mình chlát ấy nâng thì xong khá ra khăn nâng vì cá chụp bạch chô khá nế chụp mùi bình nhiên ở đại bạch nế tế à buồn nâng hãy biết mà ạ sáy chụp mùi rụp nế mà vừa ruột tự cả dân bình nhiên nâng vừa ở đại ruột tự vía đi phục nà cái đó phục xàm sụp mùi nâng tăng bị bật đại xoan thị rồi hồ đó chậu tệ nâng ọt miên mùi vị nà tì nát để thay bình nhiên nâu tại ánh đi nó ọt cao đi đôi vật thọ thiện nó không lộn đi vì chỉ energy mùi đại vừa chỉ tham mà pull mới để thở cả lắm xong đã bị cháy tràn nhá mà bị tới chi vật là bao mùi cả ưu tiên hoa thái dương này JP hạt đờ ô chẳng tực sọt chẳng với mình sọt ấy biết tụi cháy mới mừng thiệt ấy là nó nâng à, phlương chẳng với mình đập phlương ta mùi ấy biết dù ai bị chia xa vì nước mơ nó không đạt phlương với mình ấy là với mình chờ nó khó bị phlương thiệt chẳng đôi bình nhiên chẳng với ớt ai nâu tự việc cao thế ban bọn phụ thiệp tha bình nhiên về mãi anh làm phục phùm than cầu bị chạ tội vô ca là phù màu nó bọn phụ thiệp đôi chân đạt lớn chân bình nhiên đạt lớn vì ở sài nâng vật thọ ban về cả là bàn ưu tiên họ để bị che ô miền ô nó gì tiền sài bảo vệ chẳng ban thôi về miền và chạy bảo vệ vật thọ nó được nề nhá chạ khọ vật thọ nó gì vật thọ gì tiền sài này chạ khọ bình nhiên tự chiết nữa hả tự chiết nè cái chôm tự chiết khăn khăn ông nè đôi cút chong hay nè cả đà rôm về sma chma đang đập bài nhò vô sầm lấy nữa anh kêu vật thọ đang chỉ tì cá nấy sao tạo bình nhiên nó tận đằng sao tạo bình nhiên đại một cá nó chỉ cung với một đại một cá nông trương với một đại một cá nông phù viên với một đại một cá nông bay đông thế à sao tạo bình nhiên sầm mẹp lư nữa ớt vì cao tự tấn năng mà nữ ở toàn sáp bay từ cả đà từ chiết đạo ở lư phong hay trong mùa mà nữ ngọc bạt hay ở miền ru phong ban sẽ đạp lư dương ở từ trong pu về nhiên ban vợ ông sầm đai tha phơi na bị che bị ai cố hao từ chơi phơi ai cố đó phơi na che bị áo hao từ phơi áo đó phơi na để che bị cam hao từ phơi cam đó phơi che bị trắng hao từ phơi trắng đó chẳng mình phương phương mình chẳng bằng việc xảy ra bằng việc cắt lạng bàn hay bằng bọn phụ thì thầy giang nà mình vinh nhiên nà xảy ra chí hay thật sao tạ vinh nhiên nà sao tạng phải để chí vinh nhiên nà xảy ra hay thật chạc khổ vinh nhiên chạc khổ phân nếch hay là vinh nhiên mình nên thật vinh nhiên về xảy ra phân nếch bằng việc cắt lạng phải chẳng bờ ọt phân nếch ọt miên chmô chạc khổ vinh nhiên thế ọt miên tu phân nếch này ọt miên tu phân nếch nâng ọt miên chạc khổ vinh nhiên này gi khơi mình được các bạn đấy bài phần này ở miền trạng khẩu bình nhiên mà bình này hay bây giờ ổ tư chung phù bình nhiên không mọi bình bình xa xa cái đó
bà phụ sát ấy cái đói bà phụ nâng với ọt miên phân hệ ọt miên thì chị ở mạch đăng biết đăng mấy cát bàn sẽ đăng vì nhiên ọt miên thì chị ở phân nâng anh phân nếu cơ đàn mang dây cả nói kết đấy nè ta hãy phát vì trừ chiên nâng vì bạc chiên nâng hay nẹ để dồn bò ra mắt bàn đăng thảo ô cà bất nâng vì làm mạch á đôi nẹ bà lật tu mình ngon thà nâng vì phân lưu đời xa ấy nhá nè mình vô lên mình đăng thà đăng xây đời tham ca muốn kì hàng tháng tụm mưu video hay xua cái đầu video nó mách video nó cái chọn mách cái thà cái chọn của bạn này à hay bên đây đang xóa nó vừa sầm mai ắt khơi nhé lưới cái giấy video nó mách cái lên mấy chưa dừng thọ mưa tại là khao mưa gì kê to lắm cái đó mà nước nó không nóng nó pe đây cái giấy tham mà nước nó không nóng đăng đây sầm mai bao nhiêu cái nào tham vô tham mấy mà xem là cái đạn chờ pi chẳng hay đạn có chọn chẳng hay mà nước về giấy mà ở tam có chọn nòng vô chẳng về cái giấy pi video tha mà nước nó không có chọn nó cứ xem là ta mà nước men tên nó pi là cái giấy cái ở co mà tam có chọn nó mà đo mà nè vô chẳng ạ cái nhé à nó lư cái giấy đây về mình ban vì sao luôn này nó về chẳng à hay tập về tôi mơ từ tiệt vì một toàn bắt ngon lên bàn khơi nhà mục cái chợ tu nâng hay à video video nâng hay à chỉ cần môn đừng về lấy nhá đôi lộ nó tê sna cả nó mảnh cùng mờ dù lấy làm mấy vì copy cái đây giờ máy thế đây copy cái đây giờ máy thế đây máy smart tay cái chọn nó cái chỗ cả đầu mà mơ bị mốc mơ bị khói anh ấy bật khum chết mà nước chỗ tam nè chừng nào tiếc bọn miền tôi đạp lô cái nè mau đầm mơ coi từ chừng nào xuống cái anh nó nghe đây mà nước lên cao đó anh nói hay chung mà nước miền màn nhẹ xuống cái tiếc rồi là mà nước miền màn nhẹ đầm bay lên không ngàn lần cái thao anh miền mà nước chạm tầm mà nhẹ vì nhẹ mơ sân phơi như thế mà nhẹ chạm thấy sẽ đạp lư kinh giấy miên pro miên sợi miên tua cọ miên tua dẹ miên tua rồi hạ lên mấy cát mà nương bận lắm ở tê mà nương nương về nấu không năng sẽ đạp chừng nào thì này à mà nương không năng sẽ đạp nương về mạch rồi bận man bận tao nấu không năng sẽ đạp nương chừng nào là tu miên tên gan không chừng nào chẳng bận tha lùng ngôn cô ngọc miên là món đó phê đó là ta trên phương mắc hơi nha kia ta trên phương mắc hơi nha ta mơ lột nó phê lột chọp tê sá cái chạc chì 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 mà à phương mơ cho mình nữa mơ kia chà chà mơ mơ trên mơ mất vô phương chân chế cực mà đói tới bị trên à chân nột có hòm như vậy đi trên phô trên ấy nó đó plit nó hay dùng mơ chết pê mơ ở chết ba hả đó pê chinh tê rê à xò mó hay mà nụ chinh họ lốt các bạch côn mơ nó mơ chết vào ở chết ba từ tí nó mơ sở mau mà nó khó chật mà anh mà mơ sở mau lắm mơ ở khơi mà nụ hết á chứ mơ chết bên tên á ở mơ chỉ hiên mơ chết nó mơ mình đăng này nè bạn kịp hè tôi mơ chứ ngay bạn khơi đâu tôi mơ chứ ngay khơi bỏ kề mến chống à chẳng thế chẳng ngon tí đó đau tôi mơ bị cười miễn ấy nó bị cười ở miễn khơi là cái chọn nó bị mụn tính ô ảnh đi rù về chẳng rù về nấu không chẳng chẳng ngon nó chẳng ngon lắm đang bị chênh mau ở mách cao đang bị vươn lầm mách nhà cả sát bị vươn lầm mách su tam ta su kia này chẳng ngon là miễn tên đó mà ê su thà chứ mà nữ nâng cái thoát tục ở mách bà rút thoát đằng cái thằng nó không có sai đó sáng ngặt tự tin cái sai cái khối ông môi trong mưa khơi nữ lộp tin cái sai bây giờ khối môi ập kiện đăng thần là cái thứ tiên mơ chẳng là à vậy để dân viên mình đăng nó bị ngon chẳng nâng là bỏ mơ khơi nó được ngon chẳng tiếc ta rạp na dân mình vô là thà vì hai đã mất bởi vì trên màu chẳng đó nghe nâng này
bà vật sụ nó ngon môn đăng tiệt à, vật sụ nó ngon là nó lọng dây bà nào bây giờ ô nó việc khơi rút việc ngon mà xa tiệt à, mấy cổ nó có ngon mà đo này vấn đề nâu bê để dân đăng tụ bay dân về mình ban tư chỉ nẹ bẩn lật tư chỉ nẹ ấy cái đó dân mình ngon tiệt đấy dân ngon thắng lư nó bẩm nư nó không nâng à dân ọt ngon lên á tụ bay chia cả nhà nhận nhôm cầm phong để sắp đặt thêm cả nhà tham gia pi chấm ngay nữa có không chất đăng chữ ban nữa tham gia mình nó không tu sắm bao nhận nhôm bao cả nhà đăng tề việc còn là thà chia bộ phận bắt đầu chạy chạy chia bộ phận từ chân chia tham một bộ từ chân còn cần thà mình tề nó ở bàn từ để ắt ngon lẹ. Cái đường bình nhiên, đường ấy năng bờ yul tận năng lộ cha ấy cù riêng tích tư lộ cha ơi. Nâu đầu bình nhiên là khăn xôm chơi bình nhiên là khăn. Prasa bịa bị chạy cả tê, vẫn là bị khó thằng ót về mình trâu. Được xem cái này thưa ma, để dây chân thả lỡ thưa ma miên bình nhiên là khăn đây ta hay mới miên pan giật khăn, bịa là pan giật khăn. Rút và khán về tình yêu khán sở nhà khán xong khá là khán vì nhiên là khán ở lớn nữa miền vì nhiên là khán đây ta mấy cô mong muốn tham gia tập bốn mong muốn sàn rồi chia với mấy cô mình muốn bằng dự khán sàn rồi chia tập mấy cô mình muốn vì nhiên là khán sàn rồi chia tập mình khán sàn rồi chia tỏ ngọt bằng miền vì nhiên là khán á miền vì nhiên đâu rồi nữa mấy chăm bài tỏ slap bằng dương hào vì nhiên là khán khơi dương vì chạy tới vừa khó thà rót cách bậc đại san thị nô không pan chạ vô ca rập hôm nít thổ miên từng rúp biệt tri sĩ nhà sang khai bình nhiên tăng vị bậc đại san thị đó chợ tệ vinh vân cứ tham vân tơ từng ngò vân chỉ là bọt mây là hồ nữa à cha chỉ bị chai đó mây là hồ đó Nancy Tang xua tha lục song khla căn rộp biếp Prum Manh Sasna ôi tốt bạc à căn rộp biếp Prum Manh Sasna rứ pra môn ở cung thơ miên tố ấy dương phương mưu và thọ bầm non đầm bay ấy công toàn dễ được vì này tam bờ sốt và ông hao thập ba bờ thò bờ rô đầm bay chín trăm chỉ vật đấy đầm bay bàn này bàn nốt anh đang hao thập ba bờ thò hay bằng JP vị chia chỉ vẽ với à chỉ vẽ ca chín trăm chỉ vật với nhà đang chia ca chín trăm chỉ vật liềm muộn nó không sa sơn à rùa pra vị thi về mình nom ở cái ca bay nhá đầm bay rùa hay bởi vậy vì vì này vĩnh pra môn là cùng ôm ám vì mình chỉ bắt ra trước ấy thế vẫn là chỉ bắt khnạt tôi là muốn vẫn cần là bởi chặt chỉ chừng này không sa sơn và bột vĩnh vì chỉ chừng này mũi nó không bẩn đá chừng này tiếng buồn chừng này buồn đàn nam ơi thôi vì này áp on đòi xa xa vẹt bỏ vào ông nâng miên buồn chừng này tìm mối cứ lục xong miền của quân miền cồn đôi cây đôi ai anh chẳng nâng cứ chia đường bắt lùm o Phật Sa Sơn đây à, tìm pí hư ha đôi cỏ hò chai lôi cả hư ha đôi cỏ hò vì lên khó khăn nha tới vì ở ban xung rùm ấy chỉ chừng rai thông tí bí chừng rai thông tí bấy cứ phạc xa ra tô dễ tay vì chỉ chừng rai thông phạc xa ra bờ chìa xa mà nế nế xa niên kia thông này tay bờ chỉ bị khó ba cho tự dễ thế xâm đánh đánh tiếp bằng cần tha vì chỉ chừng rai nông ổn đo thiên thô bình này để xa ấy tới xa văng tới với anh dễ lên đăng khó trâu ở
chỉ nè cầm tích thô vì này đấy và sân chia sẽ vắng ra hai ba chừng rai thông tị bốn cứ pramona cùng ôm am cả đam đập nè hai chia chừng rai thống khấn nóng của Phật Sa Sơn hãy dưỡng chia nòng địa thắng lục phở nâng đầm bay chui Sa Sơn của Phật Thà chừng rai thông mà ấy nhà che nè hãy dưỡng cất mới chừng rai mình chừng rai anh thông dưỡng kê phong anh muốn ở cùng ôm am nâng á chừng rai thông dưỡng kê thà cất mới mình không biết say chừng rai chia ngàn nông đấy chừng mưa thà thằng oi mờ bà lục tùng miên của quân tham miên sợi snai miên ấy đấy nhá bởi vì bị báp báp từ lục chứ thức miên bàn kia nằm kia vô kho nè chẳng chẳng cái chế bên đó kìm bàn từ ruộng kho mùi lục ừ. Hay bà phật ra u sư vắng mà này ai chẳng thức ấy tô miên tên bàn thầm cái chế ấy bên đó miền nào tôi chưa ấy nè phật ra hỏi vì bạn đặt nó cái khó hay nè rồi còn nhạc là tôi tam đấy mình đăng ấy bằng phịa chán cái mình sẽ bài chặt thì mỗi à, hai bờ từ hư ha chai lôi chai cãi anh đang có việc ai bạc bỏ là sẽ tẻ rom cái khác đấy bạn ạ mình toàn chỉ chừng rai thông bên tên này tại chừng rai thông bên tên đại bạc chăng chừng môi nâng bộ bột toàn là món cửa ôm am có đam đọt nâng ngay rồi tức sai cả tha dồn cả tha bà chăng bà bút đạch khát mong á bà chăng đăng tha bởi dân priệp thiệp tư dì su tư xây xây kê cái miền nam ông phai Phật Sa Sơn thế kịp sai tập bỏ kê đó đôi mình ban mà chừng rai đó Phật Sa Sơn thế cụ kê mình mà ngay mà bằng áp thô nè nhưng sau đó tức mập tớ bằng áp thô bà bút mà đòn chong sai muối bằng áp thô bà bút mà đòn bộ phốt bằng riêng ở khơi sẽ chạy thò bộ phốt bằng riêng ở mặt nước phư xa vàng ấy chong ở mặt nước lùng ngọn sau đó ở mặt nước lùng ngọn ở mặt nước chưa tực chưa bỏ nâng tới bộ phốt này ná tôi bằng riêng ở tôi chưa là bỏ chân chẳng thả chụm dây anh dây tí đấy cái lấy nâng bạch chăng nâng thô mà rồi đời gửi mình bị chăng từng thua để bị chăng chỉ muốn bị bút tiện cứ bắt đạch song kha bị thua bị bút đầm mỏng à cái này muốn là cùng kia tha nè bàn sấy tự vô bị cam phớt bơm mình nuốt tự vô là bỏ bưng nè bởi dương khẩn là lược bịa bỏ ông bảo thằng ắt ta hết ắt ta nào nè thảo phần nè tự khluôn chỉ tì bưng là bỏ khluôn anh đang bịa sầm mánh nhá chỉ kia tha nè khluôn chỉ tì bưng rồi bỏ khluôn cho dân ôi bỏ sát bưng ấy kì biết là khluôn tì bưng bỏ khluôn mến bỏ sọ bưng bỏ xong mến bỏ xong bưng bỏ sọ ấy tê không lẽ cả nạ bưng không tin ní cứ bảnh nhà khluôn anh rương à bưng bê à srai rương bài tực nung chùm nay đặc nia tâu bê đế à nâng chỉ rương khẳng krau chùi khả nia bàn bần tay rương kì lẹ to khluôn nè xịa bá l ca yul khóc to khluôn nế cứ tốt tại ả sài bảnh nha khuôn anh bạn bằng phlư đuông chất khuôn anh bạn phụ phlơn khẳng khá với phlư bà phân ấy thế vì tốt là bảnh nha bằng khuôn anh bằng phlư đó chất ấy cho bởi nâu khăn ông chất với ọt bình lư nâu khăn ông chất với ọt miên bảnh nha nâu chất nè ọt miên bảnh nha cả đó bảnh nha bỏ kê đó miên bảnh nha bỏ khuôn anh bởi dương bình tế hắn để cha cha phlơn tế hắn anh chừng kiêng tế hắn với phlư tập tế hắn ấy bản nhà khăn ông chật là nát bị bùn phư chật là nông ai nữa việc thay át ta hay át nào nia thao nó khluôn ti bưng khluôn nó khluôn cái lại nó cứ sầm đau đau bản nhà bộc quân miền bản nhà nó ta tớp chmua tha miền khluôn ai chỉ ti bưng bảo át bản nhà thế mình ai miền khluôn ai chỉ ti bưng bản thế bản nhà khăn ông tin ấy cứ bản nhà để khơi chim bản nó sẽ chặt thua hay bảo át bảo yol phỏng tụ đó cứ ta sốt vô cứ ta sầu vô chong vô chong vô ấy thọp mà bật tê hết miền nào mà bật tê hết mai đó nè phụ thay đó nè hủ nâu đó nè thường chẳng đó nắng ban say miền bự lứ tụ nâu đó bà răng ấy tụ thua ấy phụ bà răng chao tam đấy phụ bà răng mà ruộng bò khò hòm đấy chao đó
vậy nó mình tăng cái đầu trong cái nát mà mấy cái niệm bùng chóng cái mơ tới cái tha bờ sân chỉ cần lại tận tích ở nhiệt nhung vô đăng với mình quay chan đây chạm bạch tục ở quạt nâu ta bập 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 chẳng chẳng mình tha từng vậy tham mấy anh vậy chờ lắng này bạn thấy bọn mình dây tada mình dây tiết là biển đang bị sập tụi mình vậy tiết vậy tiết ủa men nè thay vô đài bình dây mà chả nào mà ở men nè vô mùi sao nắng cua cực mình vô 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 mùi đài muối các bạn chẳng chừng rai thông mình chăm buồn miền và buồn côn thò mặt đá chai lôi hư hà miệt rạ đôi có họ thò mặt đá à, thật ra hơi nâng ôm àm cái đàm đột khinh nó không chừng rai vậy bình dương là lớn dương từ chùa rùm phà nhưng nẹ tôi sỏi tức có chùa rùm phà thua đấy tại bậc khơi lục phật sẽ mùi mũi chê bình và tỉ thả nó có chi chừng rai mùi đấy bên là chừng rai mình đo ôm àm tê rồi ấy ban chỉ tha dương chỉ bút đi dương tha dương chỉ bút xa xin được cái dương tôi rùa bưng chân chân dương có chứ mô tha cầm bông bà bật khó vì nây luôn ai đấy bộ ba sọ ba sợi cá đập bộ bột ao chim mua thao ba sọ ba sợi cá đập bộ bấy thao bộ cọp để thô pram tìm mũi miên sợi thia trầm tử nó cứ mình che thao bộ bệt chưa tập đẹp tập đạt chẳng thế hay tì pí xây là ba ho tệ miên sờ bộ bệt là o tì bấy ạ à, có tọ hạt lạng mang kê lịch cáo ho tệ mình chưa mà cô lập nhập áo xềng xềng hay thì buôn cam mang bạch chế tại nô men cả liền cứ bắt đầu tại từ lơ tiên to tại từ lơ ca nghe đi cam mang nó cứ ca nghe ca nghe về phần lật phật ọt miên từ bắt đầu lơ mong quân ấy xem xem nhau sẽ đây xu sẽ đây xu muôn đồ miên quân chen cho ọt thế vừa khi nào dừng dừng kết thả xu muôn chấm ran sẽ đây non khi nào phải chăng thua bạn vậy ta sẽ vậy thôi cả na bạch khai ở hàng chế như thế này bên nông nghiệp bây giờ nhận vô mọi thứ vô và ông chăn mỏ tại cái ban bây giờ tại cái vô cái bậc kia nó chăn này cái chăn chăn ngắn như này chăn bay mà nữa nè vô mò được phép thay vô hơi chăn ngắn số ba chặt chúng mình nhôm nồng bình cả chụp trong cái nát má lư tha tròn bọ cả hòm in trên tròn trên chốc mà thằng á vô mà bật kén ta khơi bọ cả hòm đồn đáy ọt chán đấy nè cùng tha sọc chật ở nhôm từ rồi ấy chăn cặp bay cặp bọc chật nâng á một con pê ọt chán này phải hỏi vô mất chán này bài nè bọ cả hòm cứ bài nè ọt vô là mòn thì sẽ hợp tới sài lắng mò bì bây nẹ ọt miền bò khó mến vô nùng bánh cháu bánh ấy mò vẫn sất tầm bò xó pinh tận đáy ý chlát nhìn nhùm đáy xe màn đầy dốt lời dùm nô mình tùm múc cái về trụ mọt ở rừng nâng ưu về chân chờ anh phê cháy vậy tiết lời dùm nô hông ra thị nhưng cái này thay bằng cung bằng nhưng cái này thạch ra thị nơi cầm ở nơi khám ai cáo miên dùm nô bằng kênh lộng chá tha
Khmer dương nè nơ phùm Srok Chôn là bọt tay bọt kàn thà Pêl xong bọt tê Đài miết mê đồng bố Tự bọc bọt tê nè đợt tí Nôm áo chừng ráy Kru thân nạ chị đàm Nâng kru thân nạ chị đàm Ta hai phòng từng lúc Mạch đài lục chà Dương trắc đăng thà Tê Chị thăm mà chết Mình phần lật bị bạ tê Bây giờ chặt chị thiệt Vinh vi Mình ta thiệt buồn này tê à, thiệt Thiệt prèm Đấy tức lương cho là cả sự thiệt Ất miên vì nhiên là thiệt tê Hay à thiệt prèm nâng Vì chi ạp chia cả ta thò miền Chúng sẽ cái đó Mà bị phốp lộn ní Đọ sát đầy miên vì nhiên chinh Sốt tay chưa rồi bỏ mình bằng cách bị bạ tê Vì lên dân từ thua với ôi cổng rác Bạn bè ách phát đo chí sẽ bàn Là bỏ ưu tiểu hoa Thái Lan chứ Bởi vì tục với nó sẽ nghiêm với mình tục bọc mà nâng sẽ bế Tục nó nâng đó Tại vì bầm lại như rút Tôi có việc liệt chạy tí về đại ơ tớ về ách bạc bỏ lại Tại bởi là bỏ nó nâng thức Vì mình chạy bỏ co của thân em về dân lô tục bọc với em Có bần tay chùm bùa chất vì nhiên bỏ sát lục vinh tụ bị đế của việc ở đây đây nức tụ nó khó khăn nè tiếc ta ớt sai ớt cho ớt cầm ra ớt ba huyết nghiêm cứ nghiêm mày vì ớt cầu vì ớt thơ sai với tê tại bởi thay sát miên chất vinh đế nghiêm và chất vì ớt nghiêm tê à bỏ thọ ớt nghiêm xung bay tần nâu nghiêm nè à bỏ thọ nâng vì bật lật phòng vì bằng ca ớt chia của xó nâng ạ của xó bật lật chia vì ba nòm chừng ráy nô có bên tay tùm lọp khá bỏ chạc bỏ ràn dường nâng gọt chân tại vô ca bầm phấy chùm nuốt ca ọp rùng chùm nuốt ca bình dùl ưu tiểu hoa thà thua hào chiêng có thà nẹ tôi đã thua hình chạy khăn hạt bẩn nè bàn miên xả đây xua xả đây bàn trâu hay là hàng chênh là ơ nó bàn thiết bất gọt bằng cọp khăn hạt gọt bằng cọp khăn hạt ôi bìa trừ đó nè đó mà nữ vì ớt vô khăn hạt chỉ thông ấy tôi vô chùm nửa tha tôi đã thua bẩn nâng ạ à nâng bán trầm trớ hay vì bán xảy xua xảy tâm bất gọt ớt thì gọt bằng cọp khăn hạt bán vô chùm nửa vô một đạn nâng để chấn mà nữ ngụp mùi chùm nửa tớ miền bán vô lấy ớt à, mùi tiết đôi chỉ rương khăn non mê tờ bốt bốc tục tiên nè đợt tí ai tha cất chân ở miền tây nước miền chua và tọt ở biển sọp khné chẳng thế, còn mọi việc bọc tật từng khné, được bọc tật từng khné với ở miền là biển biển rồi, tây với ở lò với ở trăng chua, ai than chẳng, vấn là hết phao chẳng nè nu, việc tôi là quạt nhà bạc cao tập bông bạn đằng, vấn khẩn thay với ở miền chẳng ai phỏng, ưu tiên hoa thì dừng vô thế, tây nè tập lâu bọc chom á, bạch tà rừng mê tờ bố bọc chóm ấy phá bọc chóm dương mình tính ấy tam chôn ở bọt tam ấy ấy và lâu đây cái rong áp phá chóm nâng ấy hàng chền lụ đạch hừm với nhà nào chóm một phá nâng ấy lỗ thầm ai chỉ là chóng bần ba tờ ná mà cả lời đã xử mà cùng nâu bình nâng tờ ná để phá bọc chóm ấy cái thà về ọt hổng xôi ấy nhá kế nó thầm ai sọc chật thà ôi xôi mà thầm ai tờ chó thôi sao mà cung mùi hổ na này đúng không thôi sạt la thôi ấy mùi ăn mà mát không khơi những rai ấy sao những rai lơ mà nước tha cái nhé à lơ đây pin tận nam bên những rai mùi đây mà đom xà thâm mây mà đom xà cả đa ấy ấy mới nhận nhôm nam bên đây những rai đẹp thâm mà miên miên nào vỏ lặn trong ấy vương những rai ấy ấy đang tụt ở thâm mà tụ bay cái tha chừng ray tụ đó đi tầm một giúp ngọc của tham ta đây ôi tầm miền mền bọn mình bọn mền bắt tô nhận nhôm tiền ui thì họ là cái lấy nên cái thằng ước không vì vì chừng ray á lâu vì bóc chom che lâu với một ca đây và kên mà tham thưa sẽ là thưa ấy tụ bây giờ tham tự đi nên đang mà giúp với khmo tròn ngọc của ta đây được miền thế giang tam mơ giang chờ tôi sốt bàn hoàn tịch tuổi như này
nâng ai yang na vừa nâu ta yang nâng ta đá lên riên bò ra mặt ta thô khla khla nâng dồn rừng nâng hai hay thạch sục hà thạch sục hà su tha khiêm cả nè bà kênh xùm nô thà nẹ đài lật tù tiến rư ẩm náu ẩm pi nẹ đợt tí ta miên chọp cam rư bùm nó là vấy nữ à ná quật tử chiếc đài tê rô bọt đài kì aoi ọt miên tù ấy tí ná bởi dân kích trâm tha kì aoi vô rô bọt đài kì aoi ca tụt tuốl nâng ca aoi vì bù vì miên tố vì tù ta chơi rô bọt đài kì mần aoi rư kì dân lùi kì anh đang bằng miên tố có bình tài nếu không đa rộp bỏ để kì ai đây là o nâng cỏ đói có ai chỉ bầm nol đài tay mà bên bầm nol cho chỉ môi mà chạc kê thì cứ bầm nol toàn là hạt luôn này chúng cá kì ai kì liệt bong sư lô là o ai nhớ tôi lộp luôn tà đạo không khá nè cho học chụp bẹ nâng nâng ư tì ho mên rương môi vì khó mà o nâng lộp bàn kì bà kênh chỉ vô máu ai chỉ vô nước đê về một toàn nên cần nát đấy cần nát sầm hẹp đê chỉ vô mình chỉ vô sạp đấy để chẳng có sờ bài chết đấy sờ bài chết hay ơi bong sợi chui đê ơi bong sợi nó có cặp đê chui đê ơi bộ hay lỗ sờ bài chết thay anh đừng ban krong chỉ vô thằng mày cái chóp á an toàn ha nó kế nó ơi đôi sợi thế kỳ lẽ hết nó kế anh miên cho bẹ mùi dơ này dơ anh miên cho bẹ kế kế cọ cho bẹ dơ này tại luôn ấy vừa mới chụp bẹ môi chỉ môi đang chỉ vô này toàn là hai nó mình chụp chỉ môi mà che ấy môi chụp chỉ môi đang chỉ vô đó đây đây sao mai khơi đang chỉ vô đây đến ngọt tớ sụt cốt tớ lâu lắm rồi sụt cốt này à chỉ vô này chặt nó bị chụp chỉ môi đang chỉ vô này chụp chỉ môi đang chỉ vô này và đại san thì bớt chỉ chay nương chỉ vô này ngay là đang chụp toàn là hà chụp bầm nón toàn là hà cái nhé chụp bầm nón này sau ta bấm nó lưng chụp bẹ nè nà kê thảo anh mới chụp bẹ nà kê thế anh mới chụp bẹ mà cha kê nè chụp bẹ bấm nó toàn hạt luôn này thế vậy hay đọc bê chẳng ta lưu tầm năng bị khọ tầng lái lúc khóa chỉ vô đã lưu ta bị khọ năng sự cột chẳng cực thà chong chai chỉ vô khá nè chai năng vụ lưu ta kê chong chai chỉ vô năng vụ rất ta cho học tiết sai vô hoa cùng vô bỏ anh cùng vô bỏ anh cùng vô bỏ anh nấu bỏ anh là hột rồi là sầm lên chạy nâng bỏ ông sẽ đạp lư dương khục nè sẽ đạp lư ban bỏ ông một đạp thà cùng toàn chạy chậm phần ngay chạy nâng ngoáp này đó kê ban đê chỉ môi nâng chỉ vô nâng đâu có nông nâng tới bọt tục ở xa chứ cái cực cái ban bò để hộp prao prao nè cứ cứ thật đôi khuôn cái nâu lộp tiết chứ mà bật tớ đó sở bài chất tớ bàn chất nó về lên chọp đọc bê bị chạy đó bị scop scol chân tớ lên lên chọp chứ muốn nâng chỉ vô nhưng chứ hay về slap tớ tam dạ thà cam tớ bàn cổ xoal để không bật bật cả nâu lộp nâng ai bật đại xoan thị nâng không sọc ở tại phụ vinh hay bọn thà bờ sân chỉ chạy muốn nâng chạy nâng đau chất khăn ai thật lẽ tờ bài dịp hùm canh để chạy đâu chìm nâng ngọp về cái đầu chương bàn ca body pop miền bảy để tập body pop nưng mình chụp po tay đặt nung mót đấy à prapra khăn cài hai thà body pop đây à nưng hai thà pia đấy body pop pia đấy body pop đôi chỉ vô bong chat pui knoi thâm liệp bị cài ấy nưng hai thà pia đấy body pop em mới tiết body pop chụp nung mót vấn à bịa thả bò để phô prà prà nưng chừng năm mưa tư nó không thô ơi tại prà bịa thả bò để phô đôi giờ bò để phô bày giang anh chẳng vậy phần nắng cứ mình sầm đau tại chùa mọt đấy nè prà prà khăng cào nưng cả đời hà thả bò để phô đài bò để phô bờ prà mất thả prà prà miền bảy môi hà thả ị nạ bò để phô bò đi phục đau chìm bẹ bầm nồi
Thế mà chết thở chưa chà chà vì môn máu về mình dốt thắng bùa nâng bật hà pra pra ấy chăn ấy mình chà ná dịp bẹ kê nó bài mà khó dịp bẹ kê mà chết bài mà khó dịp bẹ kê mà chết thở thật nhóm kê cái miền này hứa kêu ấy nhóm kê cái áo ấy nâng tại nhóm bật bật gọt ị nạ bò đi phốp ní cứ chia tia xạ tàn hà cứ chia kinh chia tàn hà luôn anh cả nà dương bò đi phốp đôi ca lộp luôn pra pra đôi lộp luôn pra pra đôi lộp hẹ ប្រើប្រាស់ដោយជាប់ជាពាក់ដោយខ្វះការពិចារណាពលរបស់ដែលបានមកហ្នឹងមានកម្រិតរបស់វាឧទាហរណ៍ដូចទូរស័ព្ទបានមកចឹងអាចជាកញ្ចៀសរបស់ទូរស័ព្ទដែរបើសិនសប្បាយចិត្តអូទូរស័ព្ទអញលយទូរស័ព្ទអញថ្មីអញស្អាតអាស្រឡាញ់អញកញ្ចៀសទូរស័ព្ទហើយតែបើយើងគិតថាយកមកប្រើស្គាល់ពីប្រយោជន៍របស់វាថាអញយកមកនេះគ្រាន់តែប្រើដើម្បីបានជាប្រយោជន៍ក្នុងការទំនាក់ទំនងឬក៏ផ្សាយធម៌អីប៉ុណ្ណឹង มันแม่นដើម្បីហឺហាមិនដើម្បីស្អីទេមិនថាតែមាត់ទេអាចិតនឹងវាទៅអញ្ចឹងមែនមានន័យថាយើងប្រើគ្រាន់តែដើម្បីឲ្យកើតជាប្រយោជន៍បាយទឹកនំចំណីអីចឹងណាចាណាហូតអញឆ្ងាញ់ណាស់ដាក់គប់គប់គប់គប់គប់ឆ្ងាញ់អានឹងឯងបរិភោគកញ្ជះកញ្ជះតនហាប៉ុន្តែបើបរិភោគក្នុងលក្ខណៈថាត្រឹមតែបំបត្តិស្ការស្រេកឃ្លានដើម្បីញ៉ាំជីវិតតន្ត្រីឲ្យប្រព្រឹត្តទៅអានឹង อันนั้นมวยที่หาทาเตียยัจเจเตียยัจเจบริโภคมีในทาบริโภคจิมรดกบอกปุ๊บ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 ปุ๊
สามัยบริโภคสามัยบริโภคนั่นคือกิการบริโภคปราประระบบพระอริยะโลกบริโภคได้โลกปราประได้แต่โลกมีเพียบจิมจะในระบบต่างอ่อนนั่งบ่อนงอนอายปุ่งวุโลกบ้านนี่คือโลกมีสมาร์ทได้กรุบกรันมันอายระบบต่างนั่งเจียอติปุลอยโลกอยเวงวันเราหดเราชลุกเนียกับจะเนียเลยซาเราบ่อนจังจังเตะเตะเราบ่อนนั่งเวทเตจิตเตียสะบ่อนโลกเวงมีในตะกรันตะเจียเครื่องบ่มราสิกได้ตะกาจำบัดปนองไอลินเชชินดังตะเตาอัตเตอเซองเลตาทเวยังนะอ้อยจัดรึงมอมอ้อยสมาร์ตได้จัดรึงมอมบานสงบรวยพอดปิดตุกลงจ้าเมื่อมาดังทเวยังนะมาเตาบาร้อยมันเอาประเปรย์ประปรักจังเลยทำไมนั่งกับมันเอาตุกได้นุ่งนะคนแต่ไว้แต่ดังท่าตุกนั่งเชียร์ไว้ให้ประพบตุกนั่งไอนี่เดี๋ยวยังเต่าดังกุมตอนโรกลายจอบตุกไอกุมตอนโรกลายจัดรึงไอกุมตอนโรกลายจัดมอมไอโรไฮทำไม่บันจัดวิจัดตะคลงโรมูลไฮบ่าวเวสันโรมูลไฮวิเฮยเคยท้าโอวิมอปิงเจฮัตตาวิมอปิงเจฮัตตาไอตุกกัดอารือเวียนนงเต้าอันนี้นึ่งไงจัดนั่งนึ่งไงตกนั่งดึกเนี่ยได้ดึกเปรตจังตัวดั้ลเมนตูจูเชียนะไอเนี่ยจึงงือก้าวเปรตอดายโยเชียไอเนี่ยจึงงือเต้เปรตตัวดั้ลเมนตูปนิดโรเชียไอเนี่ยจึงงือเต้เปรตปนิดโรตะโรกเต้ดอลตะเคยโรกไอบันดังตะโอโรกนั่งไปก้าวไปเอจังเถ้าดั้นทนำเอดั้นทนำดั้นทนำกำจัดโรกนู้นเต้มันตัวดั้งนามโรจีน่ะเราเปลือดออกเราเปลือดออกโรคตึ้งเวนอสซอลตัวจีหายยิ่งเจียนนักเวียนเสียไปขนมครัวเยื่องแต่เวียนเต้าจีชื้นมองปีอ่ะอาจจะงื้อนักเวียนโจมาบ่มพลานด้วยตึกมาแก้วยังทำมาเจียตึกเมียนตัวหล่อไอเบี้ยบนดอกตึกหล่อยังฝืนไม่บานตึกทะเลถ้ากุมตอนอาบานตึกทะเลกุมจัดก็คอจริงเต้าจะรอโยตะกอจริงตั้งสอนให้ตึกแทนลง
Giang nam mình sắc xa ôi squal thật tục nó cứ ở chi ở vây hãy chất đa về chết tay mình tang mòm nó để xa ấy rô mù là hạt vía điên rô mù là hạt vía thì mù là hạt giang ná tôi là sắc xa thòm mẹ vì chỉ vật bật nâng tầm món á mình là bơ là vía chè tha tam kế để ở đây vì sọt là bỏ bật bật tầm món chia chinh chỉnh cô na miên sầm nua muối ok lụng cha sâm put sâm su put bò đại sát muối chấm chế thôi bòn chấm chế thôi bòn là mấy đó còn té bụ cát ọt dồi thôi đòi ọt dồi thật ta ban bon đại tự tề, dương vị chuộc chỉ mùi nương à, bẹ ban bon nương đó là nè, đằng đằng mấy chong ai phở tới giáp bẹ nè, ban bon, bên là prá của bên ấy bên cần ta đôi đôi trẻ kết thắng ban bon này, vô bon được tụng như này là, và cột sò nương vị cao hơn chứ, bây giờ prá hiện chuông tích bên là thiệt bất thọ mà thiệt nương vị chẳng giang ná đại của sol bị cắt giang ná ác của sol bị cắt bị phu thô bị miền ta cắt thì là lót nó bị hướng bán rồi ập tỉ bên này dân dây tháp ban chẳng chốt được dân tù riêng chẳng riêng tháp ban chùm này bên bên ban chết đấy miền vô tục từ nào tục này các bà luôn các bác cái là ban thật tập bên đó thơ đời ọt dốt bon đai được tệ họ ngay nữa à thơ báp cái kia hao thơ bon đai nè chờ lắm bịa bon nó hay u tê họ thơ bị thi khu cẩm nà cái hạt bon cẩm nà bon khu cẩm nà vô bịa bon vô tận đạ bên tâm bơ không bị thi sa đạ bài gì mục chụp liền rầm rề phật xẻ bị nâng thơ báp pin bật tục ọt miền bon hình thịnh ấy kia tha thơ bon bon này tiệt bon khuôn à pia bì pia ư à pia bì pia không biết bon này thế bon cát cái này anh cầm bì thi cát cái này thằng ngày cát cái này ra lắm ai vừa bị bon khuôn à pia bì pia để vô bịa bon nhưng mà đã tiệt ở ngay nó ở đây cái vô bịa bon máu mà nước slap chất sao đâu bọn này điện bọn đọc của chẳng bàn tha biết thật tự thuộc bọn nâng á bao mình miên ca đất nông thuộc đời trầm trâu tế vì mình trầm tay mình cạt bọn rưu tha mình bàn bọn nâng tế bạp tầm mong nâng á ủ tí hò rương xa mây bộ phút chá mình nước kì dô thật kì tâu tùn xóm bọn bọn tay thiệt bất cũng phong tay tuần xóm bạp ưu tiêu hò à kỵ tọt tạ cót đặc năm tụ bua chờ nó bòn họp mơn nè hấy đàn bay miên mẹ cả thẹ ong kẹ ấy ấy nứng cả lạc khái tự bồ chia cót mà đòn bồ chia cót mà đòn hấy cót tay phải dồn tha bờ nẹ thằng lai miên thấy nộ đào chớ nó miên là dụ rọp bòn chân em mà miên ấy chẳng là xạ sức từ cửa rốt từ ấy này chạy đây bị chạy vì môn xạ sức chẳng hay à ram này à ram chạy chẳng từ bộ bẹ bỏ rõ thay là xa ấy chẳng á tôi tự dương hỏi ngay chứ từ cửa rốt người ta cửa nhung người ta xây đó bạn bộ bút bộ ông mơ khơi nó là ngất chất nó là ngất đào tam là ngất miền lư giấy bọn nó kì khóm á nè à kì tọt tạ nó kì khóm á nè kì khóm lẹ bong thọp xâm bát tụ bú á chì à mạt thống á có tụ bú á đòi vô thà có tụ thơ bọn bân tam bân tôn xòm biển nè bà bàn nà này nè à nà mân gà rụp anh bán á kì lẹ bình khá luôn á ọt đăng khá luôn á ọt đăng thà anh thông á chì kì lẹ ọt đăng khá á à nà anh dây bán á kì chì kì lẹ đá à kì lẹ thông á ọt đăng khá bốn với tôi là lẹ bạp bốn với tôi là thơ ở Việt tuần
hay tí lai nung ca bạc căn ca chmang cơ trưng ca cũng càng khluôn ấy nưng vi tiệp tử vi sọl tại metta sọl tại phiệp ọmnọt sọl tại cái đai sralaing ca rọp an nưng tới a nưng bần mnư miên bọn hay đó mnư mơ mục mban kì mần cơ rụp mban kì m hau đòi pịa cơ rụp mần ban mần sbai chẩn miên bọn sẽ ông ơi một liền từ rô rương đó của quạt tịch thệ khlang về nó một liền tục tranh nịa để quạt cổ rụp đó. Tục cổ rụp nịa nó thạp bàn bồn điện sở rương khâu tổng ơn và là nâng bọn nâu thế một liền này nâu thế là thầm tư ấy nâng của cái lãnh chọp màu bình khơi nhé ta mầm nạch bọc quạt nó về bồi yol yol ở hai bàn sầm đài thua chọp ở hai miền nè miền từ thơ ấy tiếc lẹ bằng ở mình bằng xu tham mấy nè anh đặt nằm kê mấy ta kê máu ở group này group bát thọ này group bát thọ nô cao sợi dây xu sợi dây sợi bằng sầm đài chỉ kia tha tiếc đó bồ hùng về sa ra năng yon tệ papata ni vấn niên này chạ aram mạ rục cạ chê chia ni manu sa bây giờ ta chỉ ta manu tương lai ta chẳng oi tập hay rồi bưng đi bưng nu bưng đam chờ bưng à ram bưng chặt đây đầm bấy ở bàn sọc chấm ran bữa nào bọn thằng nê tăng khảo sa ra năng khê mạng nu mình mến chỉ ti bưng được xem vật tế nê tăng khảo sa ra năng một tầm mạng nu mình mến chỉ ti bưng đã ốt đom lời hay bọn ông cũng chặt à nâng oai nữa cả nâng nó không bò thì sát bò bọn ông và giờ người lớn đông đi nó vừa bệt lang bình đâu bệt đờ khmai dương đờ thai đờ ấy tiếp vì mình xăm sọc bồ phật ra mơ thâu vì ở xăm sọc bồ phật ra bồ phật nè đại cầm chặt à nông à cầm chặt à yol khó thế mình cầm chặt bồ pây này cầm chặt tà rừng yol khó vấn đề mình cầm chặt tật tưng tật tế nhá cầm chặt đòi bồ yol ở yol bồ yol ở yol bạn bọn sầm đai thai yol phật yol chập phật thanh chập tham anh chập sang khanh chập sarana cả ta à đây dân chặt thang kì keng mẹ keng tục khá sạc chạc à tất cả măng à đây dân chặt thang kì keng mẹ keng chị đàm thà lưu tay bộ cổ nà miên bằng cổ chị thì bấng cư bộ phụ thô bà sẵn bộ thô bà sẵn thần dây tiết à đúng ạ dân bấng hỏi ngay nó bị áp trừ tục bấng lúc sỏi tức tục bấng lúc chọn sai cái tháng mình sang khe sẵn năng cái cha mỹ nâng tê mấy này khói ọt trâu xót mòn bạp nôn nâng ấy nên được bạn phân thầm thử đấy chầm dây ngày khói tiết dây ngày đi mỏ chẳng bịa dừng pra dừng thớ bầm vô đòn xịt đấy dừng thơ khói bịa để tha chỉ xạ rần nạ nâng chỉ bồng cô chỉ ti rần lực á xạ rần nạ nâng chỉ ti rần lực hãy bần đọc bằng nhà miên bằng nhá khơn chứ bác nơi sẽ chạy thốt đời khuôn anh cứ túc hay đời nằm ở cả túc sốc hay đời nằm ở rô sốc bật bật nè chứ bác ảnh năng ạ bục cô lời này vì chứ bác ảnh năng chứ bác thả đi túc ni hết nằm ở cả túc hay à sốc bật năng về làm mách hay hay đời nằm ở cả sốc bật năng về làm mách bạc để bạc được khuôn anh năng á bạn bọn thả ê tăng khao xa rằng năng kì mạng nú tớp chi tì bấng đọc xếm ê tăng khao xa rằng năng mút tầm mạng nút tớ chỉ tì bấn đọc xem sàn với bình lịch trên dịch đây sọc ngọc nó bị khăn ông màu vinh chụp khla chụp rùi chụp bà rõm vô ta khơn chì bạc hai phòl chụp bà bình bà bà tầm mòn nhưng bạch bình thịp ấy mơ tà cô này là thọp tâm cô đang này lâu hà ta sẽ thịa một cô lập nhạc bà lấy nó cô đơ bìm đá đá tam phá lỡ khơn lán việc bó thịa xa ra lỡ bà lỡ sẽ thịa bó sát dương hỏi ngay bà lỡ chẳng vì ở thân nặc á khơi nên tích bước bộ bước tam cái đôi cô mà toàn thân nặc chẳng hay nấu bê để cô nó bị dồn cô bị dồn đấy đó cô dùng cao rừng vì ở thọp dồn vì tôi chỉ dồn cao đó được cô đặc riêng cô đặc chân năng ấy vì dồn hay bị chấm ấy vì dồn thả lán bo thả kế anh đau thả anh miền nam một bạc bốc anh du du mà đón là đang bị chơi đường chạy đón vì vô chứ ba tới chộp ruột nè cô miền pel vô là miền pel chụp nhẹ
tao mà nữa dừng cao bàn chụp nhẹ này giờ chúng ngỏ ừ mà ta thả on trên cầu ấy đấy bạn kết mới đó cô miền pê cài luôn này mà nữa dừng cua tầm miền pê cài luôn bạn nhật mà thả cô miền pê cài luôn vì muốn bị phe bị phá ơi bị khai tại trong phải chóp về lên khai một bị viện đăng tại vì dừng đâu ta khai chừng ray nên chừng ray nó tranh cô miền đài tổ mơ cú bình mình tổ đài mơ ngày khai phong vì nạt từ dừng á từ kêu khné khôi ở mà nước hết chừng ray năng ngày biệt phước bón hay môi tiết trong của vô thập bón miên bản nhà nâng bón ọt bản nhà bón ọt bản nhà nâng miền vô khâu hết nè miền tôi vô khâu cái hạt bón ọt bản nhà thế nè à tôi thoa hình công xong tự muốn nước ọt miền bón nè à nâng bị cha tôi thệ sốt nè à bón ọt bản nhà còn miền tiết đấy à còn bờ ly ấy đúng không vô khâu nâng công tha ứ à nâng bón đai bón ọt bản nhà ọt đi ọt miền bón đấy bạp tầm mò bón ọt bản nhà dễ ưu tiểu hoa tha mà nữ thọp đặt tôn plon ấy chăng á chương cá với chi tụm lọp là o bọc cọt khơi cha bật thề cha ấy chăng mắc có cọt có rụp tờ ban mình ban vô thắng mà nữ dân cua tới có rụp cha tôi mấy với khai chi tụm lọp bọc cọt ấy chăng tờ chỉ phiệp tôn trên bị chặt bọc cọt tay có miền ban bị cha nà rương ấy phải là chỉ phiệp tôn này chất có bằng ao có rụp chăng tờ anh đang cột sào đang ăn miền bản nhà ấy thế còn ban bị cha nà rương ấy thế tay chỉ cột sào tại bữa tư đâu vô khâu thầm món anh đang mệt thầm thầm mình mệt bốn này ba thầm món đó mới cha từ thầy anh vậy oh khăn ấy khăn á thầm mà miền núi chan bài nhận nhôm đằng tiếc ấy còn mệt ban này thắng khai bị môn khai kim bòi bay bằng dây mình dây thẳng dây vô ha anh dây thẳng vô tay em tới son chân sàn cô nè xôm xu xôm nùa ông pi chạ rì ya rộp bọc bè bò rì sát tặng bấy miên nực nông rương nà khlạ tặng bay nô rương na khá rộp mỏi mình đăng ấy xưng ta cực ta rương ấy nô bê đa bỏ ông khai chìa nị dạ tạ bồ đi sát màu nâng viết đôi chìa mình nghe thay chết na bỏ ông mình bỏ bật nó không chạy ra tặng ổn nâng ấy chạy ra đầm bay ở ban chìa bỏ bốt ở ban phải giao đo nhiệt ở đo sát lộ nâng mình chết khá đai để ai plot và nếu phải chán mình nghe tham vọng mình bẩm bình như bây giờ khuôn ái bây giờ nhà đất tây nương thinh du vinh ta nhẹ thọp bù hái lúc sắc một vĩnh châu can sasana di su ta về rằng na vĩnh bờ tám cảm phật bờ thầm rằng na vĩnh anh đang tua su quạt tại đường cảm phật có su quạt tiệt ở thầu xua thơm à đây tại ai viên để chạy bàn thả bởi chô mô rô bởi bút hay bàn score rô chia thô bởi ông bất bởi cót chênh mô rô tê chân bạch ngon tê đại mô rô nâu chùm mùi xong nông xùm nạ bút sát sàn hơi chênh tử vinh viên mến tật trương tốt châu dù xu châu ấy thơm à kết thả chương cáp có tốt châu dù xu khoản bao chiêng nâu nâu khnông niêm chi bút đi nâng phong ưu tiên hoa là nâu lốt bố sỏi tật tức tế đại tài dương sai cả tha đấy sắc tù vinh có chút chưa nâng ớt tù chưa tập bệnh dù muối còn bao chiên dì mến á còn bao chiên dàng ná của khnông dù xú kia chưa tập muối ấy nó chưa khmoi phong chưa bệnh phong chưa cả tha phong chưa dôn phong chưa tập đây tập ra bình nâng ấy hay tha còn bao thamai mình khoát tế chồng tù chưa dù xú ở chỗ đó bờ nâu thôn thiên là biết chẳng chẳng em bạch chứ ngó lẽ đâu mà chứ ngó là mấy bàn tư chẳng bờ vô chứ ba nâu sẽ chạy thôi để bỏ ông xâm đánh sẽ có việc xa bỏ đấy việc đắp biếm chốn
Bố tôi xa xa nó có ao chưa là bỏ khéo luôn. Bố bố bốt ọt ao chưa ai hằng khéo luôn á. Vì sao sân? Vì sao sân tao? Bà nhà cát cứ thông để thay dương vì sao bàn, vì chà nà bàn. Chân bàn mà thật lập chụp phô ôn mà nè, có thật lập bùa nông bột xa xa. Còn mốc có thật lại chỉ nè bòm rào bè. Đó sẽ cầm có chít tạc con ấy, có thật có ở trong bàn ấy, có trong tầng nóng bần tu bè nâng. Từ chai đó mà nụ mà nì hình lại ở dùl bì bà tì bọc bè. Cót xong môn dây cán đuôi nấu stôn mà chăm xong. Mà ta mình ấy, mà mình đồ tư ấy gọi là thà phạ khó khăn nè nó. Cót thà cót bố bì cho nên rô bà lư ấy ạc khờ nhé. Ất miên ấy, nông bút xa xa ná đuôi ất miên bà lư ấy sao. Đó tại mô sắc xa bần tu bọc bè. Bắt đăng thảo ốc cha bần nà. Hơi trong chai dùm lê đó mà nụ bần nà. Hơi hạ đôi chỉ sẽ đai cơ bần tích đai thạc hạt bê bì chân em. Mô buộc nông bút xa xa ná ất miên chè ấy hông. Thầm sao ấy. Mà xua bồn buộc nơi điên ấy khá. Cái này chè đôi ta kê đôi ta ai chứ. Chè số bảng school chè thổ sủi muôn. Ê ngon cái sốt ấy bán cả là sốt nâng nhầm sốt nâng bàn nữa phần nâng ấy bên ấy tiền chứ bên ấy phần nâng bởi kỳ ở hiền là phần nâng ấy tôi thơ tam vị thị bon vị thị ấy mơ tấu khơi ta đỏ rẽ nẹ ta ấy chẳng phải cùng là bọn này là bọn nụ ấy ấy chẳng văn mà số ta chấp về để bảo từ hàng Giêsu nâng về Giêsu nâng bảo tôi riêng thật chim riêng bầm man bọt hay chết ta chiến chết ta sốt hay chọc chẳng đá cứ rập rứa cặp ôn riên ở vạt bọc rứa cặp bẩn tu bọc để Giêsu là hốt riên là hốt nè cứ riên là hốt miền bẩn tu là lo chan là hốt nè hay cho bọn đại riên bệnh đọt bàn khán đấy ăn được cả thai đại chết mờ khán đấy tê ắt phong mà đã xong rồi. Xong đến chẳng hãy bảo ổn thế. Bảo ổn ổn riêng phóng xe bảo ổn dồn bị thua chứ ba. Thầm mà chùm lạch xưng bạch đàm ổ ra. Bảo ổn riêng thì phải tập dồn thua bảo bút. Bảo ổn riêng hãy xe bảo dồn. Anh nâng thầm mà bất chìa chẳng ngọt bạch ổ ra ngọt. Tại bảo ổn riêng chẳng hãy về đăng thẩm bản năng. Hay khơi nó về ở bây giờ anh chẳng mến trâu ấy thấu ấy phụ phụ ôn mến bàn riêng bịa phụ phụt đâm bay bà cao bà nhà nó ở lâu thô sấy chè sốt khá mơ ở thamà xuống bì mến này thảm ấy ảnh nâng cái nấu chăm nấu ấy ôi sốt mơ ở lâu cả rồi này dù mà ta khó xử lê nó phải thảm ấy nâng sấy được thô sốt bòi nâng mến này thảm ấy. Nâng chẳng, chẳng bàn tha dương cùng khơi tháng lọc bù hết dẹp ta sắc tôi chô Giêsu. Tôi chô Islam cái đó chứ, tôi chô Sài cái đó chứ. Thầm mà ọt khóa lên tích tí. Thầm mà ta thôn thiên chẳng chẳng chô tôi ọt thôi lọ. Nâu bông plan xa xa nà đi. Vậy mên ta. Nâu ọt từng plư luôn ai chẳng. Bởi mà nâu can là giúp nôm kia ngực can là chợt. Vô ọt bần lư ai phong. Bàn ấy tôi bị dô bò để sát ở dô thua. Bởi một ngày vậy tao vừa càng là thông ngôn từ ngày muốn nó khơi video lục share màu nông group bà chùm lục ta mà ông nà tế bà vô bị chạy cạch nà khả nai tan chung của long sẽ giếp sai đã tụ chỉ tiến. Lục ta lục trong ban ấy tế khả nà cầm oi bong bà ôn vô chờ lom bần trong khói lục phép thay với chồng lụt tẹt đánh như vậy này. Ngô xì miền bàn ấy ấy nà này tẩy chân đó thôn thêm chân chân chơi Giêsu ở đâu Giêsu ấp rôm bàn lọ chiên nâng Giêsu ấp tự nhiên ao chưa chân này của Giêsu ao chưa tập đẹp cái mũi ấp miền ả rẽ nẹt ta ấp miền mọi bề bề sai ấy Giêsu miền tên nè Christian miền tên tham ái riêng đó
bài bò là tham ăn ban khla đấy nó mật phe tham sa Christian mà có cô và nên kế của Yolpi Buddhism chờ đấy kêu ở hiện mơ nghe phụ kêu cũng viel phụ say say chân chiết bò là tê tham sa có cái Yolpi ở đây giờ sách chạ thua cái Yolpi ở đây giờ mẹ ông bầm bay khoan bao chiến lục dương khla nâng phụ Jesus mệnh tệ nữa anh chân kêu ở hiện mơ nghe giờ nghe cái đăng cầm rạch ở phục dương thùng thình bàn nè nâng hay dân dễ tốt cái đăng dân chơi mình chắc cái đăng à dân ban tu American à lấy chân cái xu put của vót chân cái xu ở đây giờ xa chạ thôi chân cái xu ở đây giờ mẹ ông bùm bay hay thơ tê chân cái ôi thật lẽ à kèng xu thua ông khá cái ôi rộp ở đây giờ mẹ ông bùm bay vui dân đã chứ bắp tha tục sai put sát sản á cái xu thua ấy thì chỉ cô thông bọc put sát sản á chân cái chật chòm ở đây mẹ ông bùm bay miễn sai khá cái ông phi ấy đấy cái chọn đăng tục sai sát na men ót rộp một cục phải nưng nưng này vâng chăng chăng vài tết để cho Giêsu hay đó ban riêng ông lê ban thuê ca khai gì vào đây kêu lo ấy chết phơi donation ấy lo hả ta bơ sầm mép lô nỉ bơ sầm mép chỉ vật nỉ ha nếu không put sát na hay tôi chưa thả môn là côm ôm am tục thoại côm tận nhà ta chẳng mà thà chăng cho Giêsu thế chăng chăng mà mình vậy ở giữa thì ọt miền một căn trường thắng, ôi tập căn Phật Sát Na sẽ lo ọt thế, ta khó, không miền sẽ lo thế. Vậy dù tao căn là dù tao à, sao mà phay bay là tì tiệt, cùng phay ấy nữa, tham ăn miền phay anh tới vậy nè, bua sắc tập căn gì xu ấy, ăn miền phay anh bập bắn cả ba trái mà thà xòm tao dù ấy. Cọt vô lấy phải không? Hai bữa sau nó cọt vô cho ba nó sẽ chạy thô với nhỉ? Chị thôn chị ta bây giờ xu mà bọn đong có một tên còn bán này mến ngốc ấy nè tay mà nó vô sẽ chạy thô mình ai lẹ cả nạ sát nà nà tên bán này ở bán này thiên sụp hiệp còn nè cao chung ngon mềm tên tha sừng cung nè rôk tụt tuôl nè rôk tụt tuôl à ha cho bà chê nâng trần nền cho hạt ấy có sừng cung bà xong mà đích cao rôk nì đai ta oi ọp rung bò để sạp dàng mạch tứ nhận nhôm chạp xùm nô bà nế ta đôi có họ nè rô xin chăm chỉ vật ấy chăm côn của quân ấy chẳng tư việc cà rô chẳng này nấy cho lục xong nó một chẳng này nó kia xảy đá thà rô kì lệ nê việc cà rôp tầm nô hôn nâng nè tôi chẳng ngò lại chó vì mình ọ kì lệ đưa xa thà cao sọ hình xuyên xa bóng nâng nè lục thuyện nó rộn màu cà cốc nè xa mai bốt á nè cái lẽ này mình đặt để xa sỉa sbon mình đặt để xa cao sọ thì đặt để xa ca sắc xa ọp rùm chương ca cái lẽ lâu lâu cũng người thông chương cái lẽ lâu sọ có biết này ưu thế họ đôi tề và toạt ấy chứ không lâu mình chẳng nài một phút nè kháng vậy tề và toán đăng thời chia sẻ vâng tề và toát chỉ lâu cả chỉ và xong á chỉ bị khâu á một phút nè bằng bu họ ấy bu bị một phút toal món á tìm phát chân nai môi bỏng nè chân nai nương ấy chân nai thạc luôn ấy có bụi sẽ đạch đài ấy luôn ấy chùm ran chiên nhưng mà anh ấy ban tiên là chiên lô cây nó nguyên ọc bị kỳ lệ ấy biết cần ai bà rực bà ấy ban chân tức ấy là kênh kịch bỏng có bụi sẽ đạch nơi đi học lúc nó mới kể lại ta nâng ơi lúc nó mới kể lại thơm à nó cũng bùng dễ nó kể lại chọc tật luôn đây nó cũng ngon lấy sạc vinh mất một bàn côn đa lử dễ thoảng thoảng chăm bạch thức anh còn bờ thế
นั่งไงกิเลสวิอัตเมรุบกุลปสะหรือก็ปสังเตให้เปียถ้าบกุลเปลี่ยนบันดันนึงตั้งสองข้างโดยเปียถ้าปีเข่าเหลี่ยมมุ่งไอ้จังเหลี่ยมมุ่งนั่งใส่มาปีประพฤติโทเหลี่ยมมุ่งคือกิเลสนั่งไงวอนิดาเซนเปลประองคงนึกประองตรงเครียบปีอปันิไซไฮตาสมัยเอลือตาอาจัดเจียวไว้จินเนอตอปันิไซหรือเจียวไว้บาสัตโลกจิจารมันตึงมีนสถีสดับหรือจังยลปีประพุทธศาสนาเจียวไว้พองเนี่ยได้เหมือนจองสดับเหมือนจองโยนนึงสมัยพระพุทธก็เมียนได้ตอนเมียนอปันิไซก็นั่นติดเชียงอะไรจังต้นนะนกนองดำบอลนู่ปัตย์อปันิไซระบบมนุษย์เวใจเชี่ยและขณะบุคคลนั่งเมียนบุญกำรัดกำรัดได้ปูบมพอดนึกหาทางโอเคเดตันยูโอเคเดตันยูนั่นคือเนี่ยได้เมียนปัญญาปฏิปุลปิธรรมเชียดเมาโดยจีสไรบดประโมกเลียนเองจังฉับฉับตราดังฉับโยลชิบะเคินชิบะเนสจะทัวเรสไรบดเองนั่นนั่นแค่โอเคเดตันยูสุดท้ายปรับกลุ่นลึกตันติทลุมอมองอ่ะจังบันเปียบบ่อตัวคนบรูซลีมวยกัดใหญ่กิสมเรียนกับใบคนปีกัดก็ท่า I cannot teach you but I help you to explore yourself ขยมมันไอ้บังเรียนเนี่ยบานเตแต่ขยมกรันจะช่วยเนี่ยเอาเนี่ยตุ้เนื้อไว้เดินเบียนขนมครูเนี่ยนักเจนมาเรียนจังยังอ่ะทามาปุ๋ยเมียนขนมอ่ะทามาปุ๋ยปัญญาฮะท่าอันตรีเมียนสัตทันตรีสัตทันสัตทันตรีวิริยันตรีสัตทันตรีสมาทันตรีนู้นเมียนเลยปัญญาอัดเมียนเนี่ยแก่อัดเมียนเนี่ยแก่ตัวเวียดังเจนตัวตามเพลน่ะยังโดยปรูซีก่อนยัยนั่งอ่ะทามาปุ๋ยอ่ะกำลังอ่ะใส่นู้นเมียนเลยกับไอ้คนไปเจนมาปิดทามาปุ๋ยทางขนมนั่นก่อนเนี่ยเรียนฟิโลสฟีพองกับไอ้คนเมียนเนี่ยเอาสุพือนะเมียนเอาขนมนี่ตาบางยังขณะเอาใจวิธีปราวิเอาตู้เชิงมอกับลังไว้น้องเอาไปเชิงมอไม่จังเด้อคือการปราบกันลื้อท่าปุ๊บนั่นการปราบกันลื้อยังไงไอ้ดอกปัญญาไปตู้เชิงมอปัญญาลู่นายนึงพอคล้ายปัญญาเวียนติ้งซ้อมมอวิติ้งยังปราบกันลื้อประมาณก็จับเงยเชิงยังบันประตอบมอหาทางวิไปเจาะตันอยู่วิปจัตตัญญูนั้นคือสดับเพลียมันสำรายเตตัวละโยเตอปปะเดปรอติบัตคลาดดอกปีชนามกรอยเนาะมันสำรายโดยเปียธาบุคคลสำนักเปรตมีบุพเพรุยให้เรียนโยนอปการมาทานมันอยู่ประมาณกบาลเทอร์อ้อยเคยจะบานเนสจะทัวขนมอัตถาปจัตตาดอกปีชนามกรอยเนาะเตอปปะเดไทยสังเกตไทยสังเกตเตียสังเกตได้สังเกตเตียนงเปรย์เนาะนั่งหาทางวิปจัตตัญญูไอ้มือเต้นหาทานในยะบกุลในยะบกุลในยะบกุลมันเนื้ออันใหญ่สระพเนียบานประตูจีมันอาจเมียนปัญญาธนาลูกกตระนั่งเคยจะบานนาสิจะทั่วคลายเชียร์ในยะบกุลกระดอยดูยืนห่อไงนั่งดูยืนเชียร์ยิ้มจองยลจองดังใส่ปิดใส่เหมือนปิดอันนั่งหาทานในยะบกุลเมียนในธรรมมันเนื้อใหญ่บานจับท่าจีมันเนื้อใหญ่บานยืนห่อไงนั่งเวสโบแต่โยมสู้ท่าเชี่ยวไว้นะเชี่ยวปั่นในไซได้ปั่นอุปปั่นในไซขนมเละขนาดมนุษย์ใหญ่ขนาดบ้านมนุษย์จองโยดังกาเปิดเจ๊งไงเฮ้ยมวยเตี้ยนั่งหาท่าปะเตะปะระแม่บุกกลมันนึกปะบ้านใหญ่อาสมัยเมียนเนี่ยดักนอมบ้านเนี่ยไปโยนมาเนี่ยไอ้นั่งลูกเปรียบจิมวยน้ำกาชูก็โดยสมุดโซดนั่นเองบริสันบุญชุมปูโดยกาชุกขนงจุลทาน
cả khá nó bị phật tức màu rìu pầm pầm trên cả nó đôi sợi dây bớt chứ để bớt sợi dây bớt hà ta ok để ta nhớ cả nó bạc lưới bớt tức plek rìu màu tầm mỏng cả khá tiếp bị rìu bị phật tức màu đáy bị bớt ở rìu ở tổ thay trong pin cầm đầu anh mình rìu anh đang bọc cô lệ cả nạt tỷ pì bọc cô lệ cả nạt tỷ bấy chật phật tức được gọi phật tức tinh tinh pầm pầm mấy phần thay nó ở rìu này nâng ấy ở đây tới phần là về phần xóm bàn chỉ chiết cụm đầu nâng máu bây giờ tết ngày thay máu có rì phần xóm một bạn sai từ nhà cuột chân từ nâng trên này giờ bọc cô đôi giờ ngày chân ai đọc bạn tẹp bà mẹ bọc cô bọn triệt đôi chia à, từng bạch màu nâu cô nâng về nghe nâng bị nè đôi đa đôi trầy ấy gì nghe nghe phật đấy sau chiêng đập nhật tì côn xây tội khi mà nghe sùng sùa đồng cha kêu môi sùng nùa ta ca prát na oi sầm rạch mẹ Paul nâng chỉ xa vẽ rô bó Bè xa mà xa mụt nê bê là nà cốt tơ chỉ chật lô phê rứ chỉ tòn hà lô phê hình tòn hà nâng ong thua tầm mùi đây bà nà vì lô phê ảnh phá ban tràn rướng tòn hà nâng vì xâm đá tạc vì lơ ca bạc thân nà chua bà ấy chân hà biệt ông thua được trong cái nát ma sa như vậy đó ông thua cứ quy miên chi sự phê vẹt đau bỏ về nó không bỏ ra mà tự thua buồn lô phê nó bị chạy từ bịa trở nên miên bịa tạ ca mạ dịch đây bật na toàn là ha chấm non ấy chẳng từ riêng kệ tri tạ a luôn tị dịch đây tri tạ a khang đối tức chấm luôn đây chẳng từ ạ phị chia trong bàn này chúng ta sầm lăng bây vẫn là thiệt bảo vía cứ lột hẹt tầm mùi đấy vẫn là cần là việc chạy tam lẽ cần là việc cờ mà đòn chạy đòn chạy đụng đụng mấy score mùi chứ nghe đập về đạn mùi lột cái hào nung lột đạn mùi chỉ mùi nâng bánh đục cái hào nung bánh đục cái đạn chỉ mùi sấy đâu ta cái hạt thật bằng ai em ta đại là chẳng việc khó ta chỉ mùi nâng cứ đừng xòm bảo vía đấy tại thiệt đa một vế cứ mau bị score hãy xua tha ta ca bạch thanh chỉ xa vẽ ra bọc bạch bột nâng bạch thanh mẹ phó là phía chán lô phẹn ngó bù dương bìm toàn score mẹ phó lăng mạch bạch nâng nơi bê để score mẹ phó là bật bạch cót lên bạch thanh tăng nập viên nâng tự tiết nâng phát na dù mà thử ấy đôi khi nên là chữ dân chọn chia đọc bê chia dân đang thay chọn vô chia về một thứ ấy phong à nó dân như bị sọc của phía mình tên dân đang thay chia mình sẽ ra dùm khăn ấy phong năng vì dân sọc của phía là o mình tên dân ở chữ mình đây bật ra sọc của phía nè hát đi đủ thân nó chết nà nà xong rồi sọc với nó thế nè nè à bông sọc hỏa ngay bông ở chữ nè ở bật ra đây bật là bê làm toàn bàn nè bật ra đồng đọc bàn mình tên nó mình bật ra hay ôi bật thân năng ọt lô phẹ là mấy cát bởi vì toàn nơi này bởi năng bởi khả năng dân thôn tròn năng ninh nối dân kết năng ô nập biến năng sọc chênh chê chúng ta nạc là hướng nập biến năng dô khọc tự tiết thân năng nập biến mê nà mà mơ dập hưu áp bị thom bị đau mối mình đang lâu xê mấy bằng xê anh chẳng vì mình trấu lô tha tha nập biến năng thông á tha bờ thơm mò và bần tè thật lẽ màu bị mọt khẳng lơ này than được biên nâng thật lẽ là hốt đọt bạt được biên nâng thơm mò nâng thấu cho lưng sắc là hốt đọt túi bần bạt đáy bần đọt bạt bền được biên từ chân đâu anh nâng bần mình dùl bò mà đọt thốt chưa ngọp tí đây chưa ngọp tí đây chưa ngọp máu vô lục giờ nẹ pra cho hỏi cùng tha chmuh lok ae nom ta on
bằng cả mơ mà lọc tê tam đấy nó tụi bốn ớt dôl nhìn giống giờ tha che cho nó ớt dôl bò mà thôi tê tam lốp của lục nẹ phía vậy anh nhìn dôl sẽ ai miền vọt mùi nó thay mùi thò mà cài nữa miền trâu thì ban từ vị thi đến dây dân mò cái đằng khẳng mà ngọt vọt nó là bay chiên kia tôi na tôi thưa sầm ma thị tôi thưa vị bà sơn na châu tôi than nập biên tôi chu bà ông nập nông nập biên kia tôi khơi bà ông hay kia mà thưa ru bội đôi bà ông tôi na chỉ coi hay mơ mơ mà nước chưa rọp liên á chẳng mang tham tham vậy ta cùng khơi à rừng chở nó tha thứ vì mình trâu tê ta cả na mình khơi đất bà nhạc luôn ai bị ở trâu tê ở trâu tê chẳng mang ở vây để cua khai bẩm phật mà ở đại khai chỉ su ở đại khai chỉ islam ở đại khai nẹt đại mình đại căn thay chỉ put sasana nưng nẹt phật giả nẹt sĩ sĩ mồi chê bẩm mang ấy tham ở đại pay ở đại prui đấy prui men tên để bẹ phạ nưng ạ đầm nàng ở bẩm put hay đặc nom về mình trâu nưng bẩm bá như thế đó mỏng đôi bọn sầm đại tha là bỏ đại về chỉ sợ trâu nưng mía cứ à là bỏ cho họ mía nưng nấm á để đo nưng mía nưng tham hay họ ngay từ vô bịa thập bôn một đại mục nó bôn cho bôn lớn nè đọc bên trong thưa ca nghi miên phải giỏi miên tế miên là chú ý này vậy miên tế là lỡ thử thưa xạ chị bột thử thưa xây giấy để kết tha bơ mình bật đo chùm này ôi mà nó vô tế vậy ngọp tiết cầu viêm vô đài bơ mình riêng bơ mình sắc xa lúc hắn bà đấy sắc phèm của môi rồi nâu tờ riêng nâng thamai có sở bài chất ạ nó mô tình yên đấy hay nè để riêng cho lên dùl áp bị thom chán miết là sợi sợi nâng bật lột tay nè lột riêng chứ nè thử ấy đến lột lột giống này thưa mai giờ chứ ngó bậc thà về ọt miên sợi riêng hay về ọt miên hay nó riêng chán sợi sợi tiết sợi sợi không mấy tiết á ban lấy mùi dạ bọn nâng chiết lột phê được tân ở hà đại được tê phịa chán vì lô phẹn là ngày sân ngặt từng on lô phẹn là ngày sùng bay bộ thì sát luôn anh tập thanh đập biến nó còn lô phẹn đây vẫn còn ăn than nơi khôn ông mà hà bạch thán sập đai tha cọ sál chi bạch trái đó cọ sál cọ miến ạ cọ sál chi bạch trái đó cọ sál cọ miến ưu tiên họ tập về bạch thán lô phẹn này vấn đề đập về trong bàn chấm rô vị thịt vừa tại cái thật thuê ai khá, thử lẹ bóng ai khá bán bà bật cổ xòl lô phía chi bà cháy đòi cát cổ xòl nâng chẳng à chinh chẳng mên cổ xòl chi bà cháy ai cát chi cổ xòl là hốt đấy bà thọt chôn dương nâng đôi dương nó không đau lùm mụa chăng đôi con nó không đau phụ chăng mên mên đăng ta ôi trời nó chụp lại phụ ớt đấy à bê đau tư nâng vừa thấu thẹ phụ nâng chọn phụ nâng chúng ta ạ của sao nâng vì chìa chùm rôn nhỏ dưỡng tự phơi của sao nâng dân bàn được nông bà sôn mối bà ấn mân viên này chai dân nà đấy còn bà ấn bà chà nà chết tha về tình niệm bay nâng về tình niệm nà cạt làng hơi chia bạch cháy ôi cổ sao chùm ràn làng ạ của sao thòi cho nó tô mà nó xung bây chìa tô mà nó dưỡng đáng thật tô mà nó về tình niệm bây mà đại chìa của sao lê tô mà nó bây chìa ạ của sao nó không tô sạ mô là chết tô sạ vấn đấy cát làng hái xếp tàu vị trí bị cháy ói cột sau là tây tiến đó cát làng còn thà tô mà nó cù sải sau mà nó cái chân này sau mà nó ở tan chặt thà chia cột sau rồi ạ cột sau chia bị bạ chia sấy cái lại nừng vấn là phong ơi dừng cây thà bờ sau mà nó nay việc cát làng hái vị trí bị cháy ói cột sau là tây tiếp bị chìm rần hay ạ cột sau bị thoi cho chẳng là sao mà nó phổ phết nó cù sài upk còn chẳng này upk với miên tiền của sao miên tiền ạ của sao miên tiền bị ba miên tiền kệ thì già chẳng ban nào ngay những dây bị một ọp bịa chừng cái này tôi bật thua khá hồ tàu upk chật ấy cho alo phẹt nó mà nó upk đây à đây nghiêm nghiêm mà đây không muốn có upk đây nè nhưng chừng cam ôi vô lời ó hồ tàu upk nó upk là mô hạ sọt chẳng mà nói bây giờ là thằng upk nè đại ca lang hái thưa ai của sao là thối chấm rán lắm ạ của sao là thối thòi chỗ anh đang cù sẹp tùy mà bình
bà sân chị tô mà non hạ cát làng hái cọ sao là thua thoi chốc ạ cọ sao lui chầm ra làng về dân sừng kế đó sau mà non ná để cát làng hái thưa ơi dịch ở đây là o nắng việt thoi hay sẹp dịch đẹp cọ nắng việt cát làng ok khai như thế anh đang mình cù sạp để ôn nè ôn nè nhưng mà xôm xua rùm cha mùi rùm nua bôn bởi cho xe má khơi cho bỏ chung vinh bởi vì hiếc hàng khăn ông mốc bộ phút bạc để má ta khó rưu trâu trâu tam bởi bấy nấy ta bởi khó tam thua trâu tam bởi bấy nấy bởi như thật trâu trâu tam bởi bấy nấy trâu tam tùm loạt tại mình dây tam thua tam bên ấy zero zero mà không biết bây giờ gì chẳng ở trâu khá ta trâu nâng trâu tam bởi bây nấy đấy trâu tam tùm loạp trâu tam chùm nứa thọp thơ tại bờ dây bị sạch chạ thua nơi dây bị thua bên ấy zero vì ạc miên nó không bên ấy mà vì nay nãy tôi dùng bỏ thưa xe mà nên mất xe mà mình là thơm mình là đam chơ mình là tực mình là ấy mình là phân ông mình nói thôi ưu tử cọc khê bạc xe mà tư vừa nẹo xe mà tư ưu tử cạ ưu tử cọc khê bạc xe mà tư ba xa nạ xe mà tư miền xe mà nà miền bỏ vì ọt miền giờ ông chơi bà thay em tức đồ bọn ông nấu đang thử bọn chung sao vậy mà đoan tiết đồng bay lúc ạ dì mà đang cháu lạ ôi dạp mên thầy mà nâng mên thử bọn ấy được tự đàm xài dì mà sao nó cặp kia chúng ta đạch đầy của mên tự đàm à xe dì mà nó xung quê chứ mong ạ thầm á lấy cái môn tư bọn chôn tà răng dì mà tư bọn cho dì mà em đáy tao thế mà đang tự phơ múc ở mấy chô bù vừa mưa tao vừa mình trâu á đang tự chô mấy chứ đâu á bọn tôi tê xa nạ bàn tế sanh bàn vấn đề về và chuyên ca kịch viêm ruột đây bạ lắm á yêu cho là sắc men á ở lốp về thâu luôn mùi vọt mùi ấy là đồ vọt kia cho xem ma ấy nhưng mà tớ khôi xem ma cái đấy miền tớ phơi sực kia lơ buồn côn luôn ai mà chụp tớ mùi xem ma kêu anh đào màu này mùi tiết kêu sọc hà khê phì xung xua lùm chạc rù thác nông phùm khâm cà ná sắp tới nẹ bì xa xa tràn hơi nhóm chân thuộc bốn đôi mình đã xa ở bộ cọt bì xa ta cà ná thá ta cà ná thá chìa mình nốt mình chạy mơ bọc quân mơ cao đài rử tế thế bây tha mình che mơ cao mình che mơ bọc quần nắng cứ sầm lắng vô vô ẩm pơ rồi coi dân thơ ở cao chỉ bị giàu bên bờ sân là dân thơ nằm bay tập cọp chật là bây mình được bẩm mật nắng người bên bị giàu sẽ bị ọt bị giàu ta hơi ẩm pơ ở cái phật nắng bị ọt bị giàu ta hơi ơi bà bạ riêng nắng về trâu ta bà bạ cho này sầm bay là nẹt tê sna đôi chân nó từ bên chia phắc mình rồi lộp lộp xuống miền phắc ớt bà kịch nha bọn làm mạch thế ớt đâu cũng slap vậy ấy thế nè mình thlọp tìm thlọp và đào cái đó bà mẹn chẳng bàn dù dù tới à tê sơn à nó về tư chi bị ruột về cần được mục là bò này tê mình tới về admin ở tỉp lấy rồi mẹ sừng cốm á về admin tên á đọc luôn dân sắc tôi với những thơ hình chẳng á hạ đôi chân cá là anh nấu lấu anh đang cần mục là bò anh đại anh sống mà anh phật đấy vì chống đó chẳng bàn lục tê tê á về admin ở tỉp luôn việc cannot take it into action
mình ai vô tận đại nó không bơ mình tên chợ sẽ đánh thà ọt phật năng vì là o mấy cái việc vừa hộp bằng hai thà ca mình phật sẽ ra ca mình sao sẽ ra vì là o là mấy cái việc hòa lại là o ọt khơi nhá vừa từ tôi vừa cùng sụp tiền với khơi kê chân ta là o bọc luôn ấy vì hồi tôi và hai anh kia ọt khơi nhá à tôi đang vừa chân nâng bình nâng cho thầm anh dây bì xa bà đà ní sức tần nông ôi miên ca cả đau cả hai đó cả nà nhiệt nhôm lộ cha xinh xinh cha ơn bà nà bờ đặt chật cha nàn tí mên trầm mình khăn ấy bà hai chì o côn tiết tại mình tiêm tia ca o côn ấy thế bà cần tha khai lô bì khám miên nẹn dây bì ngục tông o khăn đi khám miên đăng tức bà thầm anh nữ vậy chưa sắp đặt sẵn đó hay vô tục kết thúc bài tam thôi mà đấy chương ban mà cái tay tăng ở bờ riên là cha vẽ cha tu tăng bờ tây nó miền mùi đai không nồng nắng mà ở bờ riên ấy về mình chưa nghe cái đấy bờ riên ở đợt phơ ọt nằm ở bờ vô mà nước hóng đợt phơ là cam bị thi chung ca cha làm đại phơ còng bờ lý riên là cha ấy có phơ còng bờ lý bên nhỏ lý mà tới vậy mấy khùng phê sam sắp ai mà mong phi mong cần nó prap tha cùng kịch tha vi chi rộp bò tụ bây dương ru nâng nâng vận tay dương thở đăng thay dương à sải đam chờ nâng mấy dương sau đam chờ nâng ở bên là o tư ở bên miền pol bật bật cọt đam nè cho non cày từng ngọc niên tư ai miền kru cùng vật khá lên bờ riêng mong cùng cực xua nó biên ấy cực ta thơm mẹ ban lôi chán tự chẳng tới nó mình tha chom chú hoa bằng lục rù nẹ bờ riêng cha nâng lưu cha nẹ lưu biện nâng còn đăng nẹ biện chẳng chẳng tham á gần đăng dìa mẹ ai ai cột tham á nộp nông bình nâng tự tù là cha ôi xùm ra lộp sẽ đạp lưu xùng vế chứ mong có ăn mình xua khá nha tha dương đất nông mấy khóc đất nông mấy trấu ớt cột xua hàng chê nâng má nà cha mà rôn ừ ớt mình nế hay cột xua tập bị thi cam thổ thương mạch con mình khoa rương khóc hay trấu mà nó xa ra chá ôi cột đê nó khóc rương thế đấy nâng ai bật nâng chá cả đau pinh bị phốp lâu à khó trâu dàng nè thòm sẽ đáp tư mình tôi xong mà chia sẻ ý tí đi chôn dây bần này hả